Siacun tuzan ah ka hin Rungtlang au thawng in kan i don ṭhan hna. Rungtlang au thawng zong tu tiang kan mipi nih kan dohthlennak ah tha nan peknak thawng in le kan Pathian nih hi nihin ni kan mipi dohthlennak ah a kan umpi a kan telpi i ngandamnak a kan pek, kan miphun dohthlennak kan rianṭuannak ah ṭhawnnak kan miphun ning pin ah kan pek i tu zong ah teinak lei kar kan hlan thluahmah khawh caah kan Pathian nih a kan dawt i a kan zaangfah caan hin ni ah hin tlang kan au khawh lengmang nak a si. Tu caan ah nan theih bantukin kum thum chung kar kan hlang, dohthlennak ah hmai kal thluahmah, miphun i ṭhithruainak le miphunpi kilvennak le ka hin kanmah le kan ram kan state cio i kan rianṭuannak zong a dusa tein Burma ram chung i state level cio zong dusa tein kar an hlang cuahmah i teinak lei ah kum thumnak ah cun kar kan hlang cuahmah ti kha nan theih dih mi si. Ka hin kan mipi vialte nih khakha vialte kan dirhmun phanh khawhnak hnga ding ca mipi dohthlennak a si tiah ka hin hriam a tlaimi hna lawng rinh si loin kan rian cio te kan tuah khawhmi cio kan rak tuah ca khan nihin ni kan dohthlennak ah hlei in hmai ah suang ti zong cu nan zapi nan theih dih mi si. Cucaah cun tuzan zong ah Rungtlang au thawng kan hmuitinh kan dirhmun cu hi kan mipi dohthlennak ding ah mi zeihmanh hnu ah kan tang hna lai lo, mi zeihmanh ho hmanh hnu ah kan i thlai lai lo. Kan ti khawhmi paohpaoh kan ti lai. Kan ralkap hna nih nunnak kan pek lai tiah bia an i kam bantukin kannih zong ram le miphun caah kan rian kan ṭuan ve lai, ngaihchiah chawva kan thawh ve lai, kan tuah ve lai, kan chim kan rel lai tiin hohmanh hnu tang lo ding khan hika hmun ah Rungtlang au thawng i kan hmuitinh a si. Hi kan dohthlennak kan tei tiang kan zapi tein kan i bawm ṭualmal hna lai i hi dohthlennak ah kar kan hlang lai tiah kan ti si caah tuzan zong hika hmun ah hin Rungtlang au thawng zong in kan hun au ṭhan le kan i sawm ṭhannak hna si. I nan theih bantukin hi kan aunak aw thawng hi kan miphun kanmah lawng theih si loin vawleipi zong nih a kan theih i innpa chakthlang ram zong nih a kan theih i vawleipi a kan ṭhithawhtu UNO tiang zong nih khan theih kan si. Cuticun a lam kip in ṭanpi kan si. Tuzan zong ah in a kan hmumi vialte, a kan zohmi vialte nih khan share vun kan tuah piak ṭhan u. Hi nan peng le nan tlang nan biaruahnak cio te zong ah khan share vun kan tuah piak ṭhan u ti te zong vun chim tak kan duhmi si. Hi nan theih bantukin Hakha CDF zong dusa tein atu ah Min Aung Hlaing nih amah lei kam ruah in cun aa ruah ve lai nain sit upade a cengia sinin Hakha CDF zong biatak tein an karh thluahmah i atu zong ah kan training kan i pek cuahmah lio a si. Cucu kan training ahcun ka hin nan theih bantukin training pek ei le din tampi a dihmi si, ti le rawl tampi dihmi si caah khan hi ramdang i khuasa vialte zong nih hi kan nau le training a kaimi hna ca zongah tuzan ah ka hin tlang kan aumi si. Tuzan zongah hin nan kut hun samh cio hrim u. Keimah zong an training lio te ka vung um, ka vung tlon hna lio ha tong an ei din a har ngai te ti hmanh hi ni thum oi khat lawng nan i kholh lai in kan ti, ni thum oi khat lawng i kholh a si. Cuticun ke thut zazat ho nam zazat zong ah khan dohthlennak ah cun nunnak hmanh an pek kan ti. Cuticun ti hmanh khan i thum oi khat lawng i kholh a si. Ei din zong ah pe langa pi te bak lawng kha ei si. Cuti te cun ka hin kan ralkap hna tuah training chungah an luh cuahmah lio a si. Cucaah cun hika hmun an ei din te ca khan caw siseh, vok siseh, kanmah le kan til ti khawhmi paohpaoh tuzan zong ah hin kan kuthun samh cio a tlawm le tam kan ti lo. Vok a ti khomi nih kan ti lai, caw a ti khomi nih kan ti lai, facang te ti khomi nih zong nih kei facang te kan ti lai. Cuti cun kan dohthlennak ah kan zapi tein kan i thawh dih hna lai. Tu caan ah kan kan training ca zong ah hin kan i timtuah cio lai ti te zong kha kan hram te ah vun chim than ka vun duhmi si. I nan theih bantukin tuzan hi ka hin CNFA in kan pa simi caan saupi ka han CNFA zong a rak tuan zungzal mi kan pa pakhat a si. A biachim le a biangaih hi keimah pumpak hrim cun ka duh tuk mi si. I a biachim ni ka dangdang i a chimmi te zong hi ka ngaih lengmang mi, a biachim mi hrih le hram an nei dih, fek tha ten um ten bia a chim i cucaah cun a hlei ah tuzan hi kan sawm i amah zong a kan telpi ca hin a hlei in a cungah kan i lawm tuk hringhran ti te zong vun chim tak ka duh i ram le miphun ca rian a ṭuannak a service cawmah lio mi cung zong ah hin upatnak sang bik kan pek ti te zong kha tuzan ah hika hmun ah vun chim tak ka duh mi si. Sen ve kan pale hi an policy hi America ram policy an i ngaih rua te keimah nih cun ka rak ruah i atu i CDF tete an ser hna ning, hiti kan kal ah hin kan ṭhawng lai, hiti kan kal ah hin ral kan tei lai ti khua an rak ruah ning le an rak tuaktan ning hi nihin ni ral teinak hmunhma ah kan kalpi. Cucu pumpak ten keimah pumpak zong kaa lawmh taktak mi si. Hriam ṭha kan neih lo hmanh an kan ti hmanh ah, miakpi ṭha ṭha kan ngeih lo an kan ti hmanh ah, khah nan peng le nan tlang i veng dih u lo, training kai cio lo ti an kan ti. Cuti cun CDF tete hna zong hi rak ser in atu ah biatak ten hmai ah hiti hin khamnak a ṭha lai, hiti kan kalpi a ṭha lai ti bantuk tete in an rak kan sui piak i dusa ten atu ah cun a tlangkom za cang an ti. Cuti cun tua Chinland Council te hna zong an vun ser i dusa ten phung le phai hna an vun ṭial cuahmah lio caan a si. Cun NUG sin zong ah ṭha tein CNF cu kan i tlaih a hau, rampi huap in ṭhithruainak um hau ti bantukin phun tampi rian a ṭuanmi kan pale an si caah hin an hlei in a cungah siah CNFA kan pale cung zong ah hin lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha kan vun chim ṭhan le vun nolh ṭhan kan duhmi si. Tuzan ah kan team a rak telmi vialte nan cung zongah pumpak in ka lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duhmi si. Cuti si ahcun kan biaruahnak lei ah kan kal colh lai i kan share vun tuah cio minung za lawng nih nan vun zoh rih i vun tuah cio u law ka hin minung zakhat nih nan vun zohmi kha nan share cio sia khan cun zeimaw za leng nan tampi nih zoh khawh si lai. A ruang cu tatu i tun tunzang i i vai ah naite sakhan ting zong ah khan tu zan ah update zeimawzat a kan tuah lai. NUG he ni pehtlaihnak le atu i an cawlcanghnak ral an tuk chak le thlang ral an tuk ning kong zong kha tuzan ah biaruahnak um lai. Naite K3C in timi ka hin Karen le ka hin kan mah CNF le mi zei tan i committee bantuk hna le cun Japan cozah an tonnak hna kong zong tuzan ah amah nih a kan chimh ṭhiamṭhiam lai. Hi cu bantukin khan phun tampin ani hi tlangpin tuzan ah tampin a kan chimh khawh lai caah khan ka hin nan hawikom cio zong nih rak hmu cio hna seh ti kha kan si hau caah share te kha vun tuah hrim te ti te zong kha hika hmun ah vun chim tak ka vun duh mi si. Sisalam mati sia cun puk tuzan ah na kan telpi a hlei in zingka te si ka hin zingthawh zong he har ngai cu chung lakah tu bantuk na kan telpi na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Na uniform te hrim hrim he keimah pumpak zong ka hin tlang aunak kan Hakha CDF ka hin rung tlang au thong zong ah hin na uniform te bak khan vun kan telpi mi hrim hi kan pa le uniform te nan kan telpi mi cungah hin ka lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duh. Na mui fiang ngai te zingka si na cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i nangmah sinin ka hin si zong ah biatawi si zong ah biahalnak kan luh hlan te ah khan chim awk a ṭhami vun chim nakin nangmah caan vun in pe ta u selaw cu di cun atu i vai kha Tunzang lei i nai zan ti ni sakhan ting nak hei ti bantuk hrawng zong kha update pek pa in nang ba biatawi chim ding in caan vun in pe ta ning law tampi ka lawm. Puk na na vun na ona phi rua. Siseh siseh. Piang cang um. Atu zing atu zan ah ramchung ramleng hmuh kho ṭhan dingin caan ṭha kan van ngei ṭhan i an kan ṭhihruaitu Rungtlang au thawng in kan ṭhihruaitu kan nu kan pa kan i upat hna nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Cu lawng si hlah ramchung ramleng in hi biaruahnak le hi tlangaunak ah an kan telpitu an kan telpitu kum vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan ngei ti kha hmasa bik lawmhnak te van chim ta ka duh. Cun a pahnihnak ah chim ka duhmi cu tutan ah zapi nih nan theih bantuk le ramchung ramleng mipi nih nan theih bantuk in chaklei kahdohnak takte in kalpi si meitha ni hlei nga ni hlei ruk khan thok si cang tu hi ni 20 si ni nga chung van kal cang. Cu van kal cangmi chungah kan sian lo taktak mi kan fa kan nau le ram le miphun ca nunnak aa pemi pali panga an um. A hliammi pakua hra leng an um. Cu vialte kan van ruah ṭhan tikah khatlei cun minung sinak cu kan ngaihchia. Hmanhsehlaw ram le miphun ser timi cu nunnak thap bak in tuah a hau ti kha kan zapi te kan hngalhmi si caah kan ruah ciami si caah thil a van cangmi cungah kan liamtakmi kan ralkap kan dawt tukmi hna kan upatmi hna kan siang lo tuk hna ee upat sang bik kan pek hna ti te kha chim hmasa ka duh. Cun hliam a tuarmi kan fa kan nau le thi le hnai he ummi hna vialte cung zong kan tuarpi tuk hna. I tuah i thlopnak le sizung ah an phan hna i Camp Victoria zong ah pali panga i a serious mi a serious tuk mi an um hraw lo. Khatalei zong ah serious tuk ti lau ding phan ding the an um tuk hraw lo. Tlawmpal ah an dam ko lai. Cu karlak ah tlamtling in damnak an van hmuh ṭhan khawh nak hnga kan zapi na thla kan cam piak hna lai. I uknak sang bik kan pek hna ee ti te kha hlan a van langhter ta ka duh. I a pathumnak a van langhter rih ka duhmi cu tuzan kan biaruahnak hi tunai i host an kan tuahtu thawng nih van ti bantuk khan in bia phunphun i halnak le ruahnak ramchung kong kan chim lai. Especially in kanmah kan cawlcanghnak kan Halkha kan Thantlang kong siseh, Chinland pumpi kong siseh, Kawlram pumpi kong siseh mah kha halnak tete le biaruahnak te zong kha kan van ngei te lai i Atu lio kan dirhmun hi atu nai kan host tu nih kan chim bantuk hin kan tha kan kal ning kan speed a rang bak. I Pathian umpinak le hruainak thawng zong si lai, nu le pa thlacamnak thawng zong si lai, Kawlram pumpi a hnin seimi hi a ti tuk cang. Ma cu kong zong cu chim te lai. I mah te zong cu van i ruat cia. Cun in vei ah media a salo le salo bia a kai mi zazat um i kha pawl zong kha hi hi cu salo hi tiah thiamhlainak kan van tuah pah lengmang te lai. Hi biatak si hi cu vei salo mi pipi hi do le dal duh i tial sawsawh mi ca si ti bantuk pawl zong kha mipi nih nan fial sual lo ah cun in nan fial lo sual ah cun in a poi lai i ka bantuk te zong kha fianternak kan van tuah te lai. Kha a cucu a voikhatnak ah ka van chim duhmi si selaw bahalnak le malehnak lei tu ah kal u selaw mipi duhmi bia ka ruah kho deuh lai dah tiah ka ruah. Kha cu bia len a voikhatnak cu ka van diter ta lai ka lawm eh. Siseh puk tampi kan i lawm kan i lawm tuk. Cuti si ahcun biahalnak lei ah khan lut ko usalaw kan biahalmi hi tuzan hi chapter pathum bantuk nawn in i hal usilaw a pakhatnak cu Chin rampi kan cawlcanghnak siseh law pahnihnak cu Burma rampi huapin kan cawlcanghnak siseh law pathumnak cu international in kan cawlcanghnak siseh law i vai ah Burma rampi chungin kan cawlcanghnak kong he pehtlai in atu hi vai ah NUG cozah hi tlangcungmi vialte le tu i vai elected member pawl CRPH pawl hna hmun khat tein hi rampi huapin cozah ser kan hau tiin nan i ceihkhan i vun sermi NUG unity government ti si hihi cozah chungah hin CNFA zong hi hmasa bik te ah rampi huapin ṭhithruainak a um hrimhrim a herh ti i hmasa bik te i sa cheuh rak cheuhmi hmun khat te rian ṭuan ṭi ding i hnatlaknak a rak ngeimi nan si rua ti kha kan ruah i cucu vai ah zeitiang dirhmun dah nan phanh cucun NUG nih atu i sit usi cheuh maw cozah lei politic lei rianṭuannak ah zei bantuk khan in nangmah atu CNFA kan pa le hna zong nih ta nan duh khan ning in thil a kal maw cun nan ral tuknak chakthlang ral nan tuk ning cang he pehtlai in tah zeidah lawh timi te kha atu i NUG lei ṭhithruainak le rampi huapi i ṭhithruainak le khan zeidah lawh timi te kha na vun kan chim kho hnga maw? Siseh siseh hi mi poimawh ngai si. Ramchung ramleng kan mipi le nih maka lai tak maka zawn te hi fiangfai tein um lo tikah comment kan rel tikah zei cang ahcun in ka lungsi lo ngaimi comment zong ka hmuh pa len ngai hi mipi pa ngai si. I NUG he cun in thong hnih le kum 20 kum khat ah khan in rian kan ṭuan ṭi lai ralhrang ralhrang hi phu khat le miphun pakhat pahnih lawng nih tei khawh pum saupi um cang caah tlangcung he rawn he i Kawl holh le nui u hlan ya telmi mipi ralkap vialte he kan ṭangṭi dih lai ti kha kan va hmaisa si. Mah kha cung ah khan in hitin rian kan ṭuanṭi lai tiah hlan ah cun in Kawlrawn lei i phoihsi pawl le tlangcung hriamtlai pawl hi kan ṭangṭi thiam lo. Kum saupi kum le 50 60 si cang. I rawn lei mipi nih hin in an vei an radio le an TV in in mipi cu li le lawng te cun in wada phian le hlen cu si an i zumh. Mah cu vialte cu tutan cu a khup thala let cang lai ti kha tlangcung lei kan pa le kan hruaitu pawl an ruah ding si. Maka zawn cu zoh in in ralhrang kan do ti lai tiah min thut si. I raldohnak kong ah kan kal ti dih lai. Cun in hmailei ah ram zeitin dah union kan dirh lai? Federal Union hi zeitin dah kal awk si? I Federal Union i a kal ning taktak cu zei hi dah si ti pawl zong kha tel chih in in sa thuk tu a si. I kan sa thuk hi zoh tikah ralhrang domnak lawnglawng si lo Federal Union kan van dirh tikah zeiti hrawng na kan kal te ding a si lai ti te zong kha tel chih a si. I cucu tlangcung hriamtlai vialte lakah tuah hmasa bikmi kan si. A tuah hmasa bikmi kan si tikah NUG zong kha man dirh ka si tikah na lawm ngai. I a min pi cu NUG sanain in mi bu bu khat upa tukul som tum thu ti te khin si ve ko cu. Zei cawlcangh khan van nei rih lo cu. A min kha kan van cohlan piak i min kan van thut i chuah tikah anmah zong an lunghmui kanmah zong hiti hin a van dir tharmi ralhrang a domi paoh kan i kom lai. Ralhrang cu thlak hrimhrim hau ti kha si caah cucu cu tu a si. Cucu An van dir i kum thum chungah an lo hma kal bak. Kain pasarih chung ah hin in an cawlcangh ning duh a nung tuk. Nan theih bantuk Sakai nan theih. Thawng bikmi an si. Makui, tu Mandalay, cun in Rangoon Mandalay hrawng i kha tuchun cu hohmanh leng chuah sala leng chuah sila seh inn a um dih ti mipi order an pek hna i mipi nih an order pek ding an zulh dih an zulh ning khuaruahhar sin an hmuh cio ko lai. Lampi vialte kha motor pakhat hna a chok lo i lawng dih ko kha Rangoon Mandalay khatluk mipi vialte kha cutluk in an cawlcanghnak hi hmual ngei. Atu ahcun in ral lei dohnak kha van thawkpi cang i tu cu hmun kip tain ta he i bom si ka tei thluahmah ko hi ralhrang nih a celh. Atu cu anmah caah cun ralhrang pawl caah cu sihdan ti um ti lo. Naypyidaw zong kha nohtan ti um ti lo sihdan si dih. An umnak kip ah mipi ralkap nih kal hnawh si cang i Naypyidaw le pawngkam hrawng zong kha nohtan si kan himlak si an ti maka ko ah khan tu cu ral doh le kah cu an si. Cucu ralhrang ca hin Kawlram pumpi ah hin nohtan um lo sihdan si dih. Kannih tu cu nohtan kan nei sihdan kan nei. Cu dirhmun cu phan lak in ram chungah doh si cu dohnak cu NUG i rawn lei an van tuamnak te kha lo hma kal tuk e ti te kha kan chim ka duh i tu kan hrawng lamang ah cun in international ah atu i U Caw Mu Thun an chiahmi khi international ah hmual a nei tuk. Khi pawl ruangah khin ralhrang khi kanmah khi het tiah an kan support lo nain in ralhrang lei bawmh aa timmi ram vialte kha kham khi a kham khawh bak. I khi tikhin update khi a pek peng tikah khin in ralhrang nih cuticun kha ticun rak ka bawm ko la ti a sawmmi ram zeihmanh a sawm kho lo tu tiang khi zeihmanh an cohlang lo khi. Russia lawng nih hin a chawnhpiak ko hi. Russia tu cu kong tampi ka chim ti lai lo. Cucun in ram tampi i zeihmanh an si lo. Chikkhat ah tlau than ding an si. Hi domi tete hi cu zeihmanh ruat hlah cozah he kan chawn lai an timi khi mazei ram hmanh nih cu hlen a timi nak an hleng kho lo. Zeicahtiah U Caw Mu Thun nih update kha a pek peng. Hi zeidah Kawlram chung a cang? Zeitluk in mipi hi bawm an thlak hna? Zeitluk in mei in khangh hna? Update a pek peng tikah cun zeitluk misual an si kha UNP le vawlei cung theipi ah thlalang bantuk tein a tar piak dih hna i cu na cun ralhrang he rian ṭuan ki pakhat hmanh an cu dirhmun hna cu phan. Ah vei ke kan pawngkam ram pawl zong hi thli thum in ralhrang he khin zeimaw chawlehnak suilingun chawlva luh ṭhiam ahcun in Taluk te pawl India te pawl Thai te pawl hi a thli thup khin puan tang khin thil ti khin duh ka khin kan tuah peng tikah khan vei an lau ve i langhan in thil tuah khi an ngamh ti lo cu dirhmun cu phan NUG mual nei ngai mual a nei taktak i kanmah he zong cun in atu cu lo sung ah cawlcanghnak ti kha tampi chim ahcun bia sau sual lai caah Japan nih an va kalmi hna kha i Japan zong hi an hluttaw an parliament siseh an cozah siseh atutan a va kalmi K3C le NUG in Dr. Vaisa Zonai Dr. Tim cu pinyaji le chiamai unji pa cu ma cu cun va kalmi an rak interest tuk hna i atu cu kan pu le pawl an lunghui ko. Ah, Japan zong hi a lungthin innka hong cang an ti ni cu bawmhnak lei kha si. Cucun in atu hi America nih kan bawmh cang. An kan bawmh cang i atu a rau lai lo Japan zong a ra lai tiah kan zumh. Si cu tete cu NUG lei kan i pehtlaihnak tuanbia le update te cu cu te cu kan van i pek ta lai kha ka lawm eh. Seh kan i lawm taktak si. Cuti sia cun vei ah mah NUG he pehtlai hin nanmah CNFA kan pa le cu ṭha tein minthutnak zong a tuahmi le tum bantuk kan political li lei zong in hmailei cang hngami zong tuak tan cia in le ral lei zong tuak tan cia tein a hram tein an kal i atu ah nai zan hrawng ah khin AA hei ti bantuk Kachin ti bantuk hna hi minthutnak an nei cang maw? Cun vei ah a ṭhawng deuhmi ralkap bu hei ti bantuk pawl kha kan hei chim duhmi Karen ti bantuk hna nai te nih komhmi ti bantuk si zong ah i Nabel ten Kachin hi mati ngai min thutnak cu an ngei lo na tin sit u si cheu hna kha cu a tlawng hei ti bantuk hna kha cu media zong nih khin a chim pah lengmang i hi ta vei ah zeitluk khan in dah anmah minthutnak ngaingai an ngeih cang vei ah an ngeih an ngeih lo hmanh ah zeitindah ral lei pang ah an i pehtlaih ning le an cawlcangh dan tete hna le mah te hrawng hna i tah vun chim awk tha lai maw? Si si tlawmpal te ka van chim tuah lai. Maka hin in AA hi phun dang deuh tein um. Sanain ralhrang doh ti ti bia cun ahohmanh kha an i kom ko. Mah belte AA hi kanmah khetri si ah a tel kho lo. Cunin annih hi nan theih bantukin Ta'ong te pawl ka khin in khi Kukan khin cang ci khi hna pawl policy khi Kachin lei Shan lei dirhmun ah khin in lak mah pawl khan um ṭi tikah khi kanmah ah hin kanmah khetri si ah hin cun in aa tel kho rih lo. Caan ralhrang dotu ahcun hin kan do ti hau ti le tu khi AA pawl hi Kachin ram zong an kap. Tu an kap cuahmah. Kachin ram ah Waimo lei kha tu hi Kachin ram in Myitkyina in in nitlak thlanglei si lai cu. I a voikhatnak an phomh mi kha Myitkyina in nichuah lei le Myitkyina in nichuah thlanglei tu Bamo lei Sian ram Tuluk ramri lei khi cu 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 an lak dih cang. Maka e cu cu tu Waimo lei Waimo lei cu Myitkyina in nitlak thlanglei si cang lai cu. Dang lu lei khi si. Maka lei zong an cun in tel cun in Sagaing Dang zong ah tel e e hi cu ralhrang doh ti nak aa pha zo nga nih lanhtak a ṭha lo. An cawlcanghnak hi lawmhnak bia chim hau, cohlan hau. Hi ralhrang a phomh kho bikmi an si tu dirhmun ah. Atu lamang cu Buti tawng kha ini kha zapi ten tingpai di cang i Buti tawng hi cazin lawngte palei hnih umnak si cu. Cu cazin palei hnih cu taru taktak mi lawngte an si. An zapi te phiuh dih ko hna ka tu kha. Voikhat nak ah pasarih kha phiuh panga tang panga zong kha nizan ti ni ah van lim hawi. Cucu si Zakhain chaklei cu tu dih cang. Situai khi situai te lawng ka tang cang situai ti tikul te khi mu tikul lei va luhnak hlei hlak le lam vialte ka ralhrang den hrawh dih. Anmah tu cu ti lawng in an lut situai khi ti lawng in an lut. Mipi ke le motor kalnak vialte an chah dih cang. Situai khi ti tikul te khin ummi se ma te khi ta to khi ti lawng in luh hnawh hau dawh phun khi si. Man cu dirhmun cam phan. Thaklei ah an lei le tantuai lei zong tu khi an zong khi anau pain sithana chu um lak sa ko. A pawngkam i khi a pawngkam i khi hau huang bantuk in a chiahmi ṭambiu ha vialte cu tu kha phiuh dih cang. A ṭhana chuk te lawng kha tang cang. A rau lai lo an zong a rau lai tiang ka zum lo ah tlawmpal ah a dih lai. I ka ti dim cu Zakhain hi ralhrang phom ahcun hin e pawl hi upat upatnak kan pek hna. A policy belte hi aa lak lo deuhmi cu si. Bia kan van kan tuah tam ning te pawl aa dawh ca lo ngai. I kha tu cu kanmah le kanmah na ngai cu cabuai cung kan chim lai ti kha si. Cabuai cung chim duh lo si le thala zang in ti hau te kha. I kanmah le kanmah cu cabuai cung kan i ti lai ti kha a si. Cucu e lei kha van siri selaw Kachin lei zong an ti tha tuk. Atu cu nizan ti ni lawng cu sakhan pahra kha voi khat du an lu hnawh i sakhan pahra cu hei ruat tuah law a zei hi dah ka zuan hnawh hmasat lai ti hmanh kha an i fiang ti lo. An vanlawng zong kha aa nawn nok dih a buai dih. Helicopter pakhat cu ta lakin hei kap piak chih chap hoi ai. Cuticun si ralhrang cu a phanh lak kip ah mualpho in um ko. E cu cu te zong cu van in chimh hna ka duh. Cun KNU lei cu an tei ngai nain KNU kan unau an van chiatnak cu anmah chung Karen chung hriamtlai kha phu ruk phu sarih an um cu. Zapi nih kan theihmi cu KNU a si ko. KNU ka doh lo ti ṭung i mah pumpak hlawknak, mah pumpak larnak ka ti lai maw, mah cucu ka lawhter ko ah Karen kan unau pawl an um tu caah. Cuticun hriamtlai a si i hriamtlai hmanh ah a sawn si lo. A thawng leng a thawng leng pipi min ralkap an neih hna cu. Mah cucu phuruk phu sarih an um i tu khi mi aw ti in ting cangmi hmanh ka kha sawchit tu ne khan in amah pumpak hlawknak men ca tu kha a lu hnawh la tu kha ting ko ting ko lei he aa chom de deng bantuk kawl lei kan le kum le deng bantuk in amah pumpak hlawknak le miaknak ca khan in ta khan in a tuah ko i ka ti duh mi cu Karen kan unau hi politic an buai taktak si. Atu he Laimi he vei ah ICNCC ah zei ah kan i timi kan buaimi hi Karen he tahchun ahcun in an mi te let bu kan buai Letluk in an buai a lang lo sawsawh si. Karenni zong hi kaya zong hi a buai let liam buai ri ka a lang lo sawsawh si. Kan mi tu hi cu nan theih bantuk in chaklei ICNCC a timi kan unau phu li nga phu li te nih hin tlawmpal cu an kan tuai ta rih mi si. Kul pawl kha kan hlum ko caah khan in kan phang lo tiah khan hei chia u selaw. KNU lei kong ka van chim cu selaw an nih zong an simh mi an hna i an target tete cu an rak phiuh dih ve cang hna. In zong an ti dih. Cucu dirhmun cu si ka chim duhmi cu zapi huap in ka chim si ahcun in Tarintari ṭai lei zong an lak thluahmah. Sagaing Daing lei Mandalay Times an ti tuk Mandalay Times ko tu ka ho ta tharin phok mi an si. An ke ram a cho ko sak ralhrang pawl ne pi ro ko sak. E cu cu si tlangcung pawl vialte le atu rawn i kan cawlcangh ning zoh tikah hi lo ha mipi i lawm ko sih nan tha tho ko seh. E kan ṭuanmi rian hi ka kim hmun kip ah hlawhtlinnak kan co thluah tei rial ko rau hlan rau hlan kan te hi nan lung ah nan i fiang ko lai tampi kan i nol lai lo dothlennak cu tlawm bik kum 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 sarih an rau cio rampi pa pi taktak kan thawh hnawh mi tu kum kum thum nong sarih hi kum li nga cun a dih hrimhrim lai ti te kha mipi sin zong ah khan in forhfialnak le nan theih cia ko mi ah kha i thlah vai thazaang thawn lo ti te kha van noh chap ka luh si cu kha ka lawm tuk. Siseh puk na bialehnak ngaih nuam tuk i vun ngaih thluahmah kan duh nain ka hin ka team dang pawl zong Burma ram kong he pehtlai khan vai ah hal nan duhmi hna um maw ka hin Mr. Henry sia Pu Kep sia biahal hna nan duhmi maw mah te kha vun vun vai ah vun vai ta ṭhan usala mah dih hnu cun kanmah Laitlang kong Chinram kong ti bantuk international kong kha a pehmi tete tlawmpal capa nan tonnak kha kan vun kal ṭhan ve te lai. I tu cu Burma ram chung kong te vun kan chimmi chungah khan vun hal chap dingmi nan ngeihmi maw timi te kha. Siseh kan van i ton lio caan te hi kum hlei sarih hnu ah khan van i tong ṭhan e ruah lo pin. Cucu Si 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 Henry. Se dam kan i lawm. Vai se Khin Nyuh nih a rak chimmi amah tamara rak ṭuan lio ah khan Tayinta pawl tham cu Karen an rak i thawk. A hnu ah Kachin an i thawk i an donghnak cu a khat ko i atu Laimi nan van i thawk ve ṭhan i a zei hleipi khin an si lai lo. Pan Ran Chin ro tutu be phim ha a rak ti i makhakha la Tayinta pawl tham cu an holh zong a khat lo i an ruahnak zong a khat lo i anmah le anmah ka dohter dih te hna lai kanmah doh zong hau lai lo i an fawi te te ko lai ti tu he mipi nih kan chawnh ning la mah cucun a dun ye thei lomi nih an kan hmuh ning ah hin Tedim le Falam le Hakha nih rem lo i cucun atu i ral kan tuk cuahmah lio zong ah hin Min Aung Hlaing doh lawn mah le mah ni doh te ko le cu tiah kan timi zong hin um tikah khan nangmah nih na hmuh ning a tawifiannak in a va si pek mah cucun na theih tawk na hngalh tawk na hei tuan khawh tawk kha na vun kan chimh nak lai ka zawn han hal ka vun duk ni lawm. Siseh kha makha ka chim hlan te Laitlang atu le update te ka fiang fai ding ka van in chim ta tuan hna lai ei. Siseh. Tuanen tunai na ka halmi lei ka lut te lai mu. Atu ah nan thei bantuk in Tonzang lei cu Tonzang le Cikha cu takhan in kal hnawh si kan kal tikah khan in kikai kan unau ZRA a timi te khi anmah Zomi mipi pumpi khi kan ai-awh na ti a chung kan hlat tikah nemmam nemmam an rak ai-awh lo. Anmah hum zei mizat te khi a hei mipi taktak hin rak sa lem lo. Ei ma kha khi ni khin in kan man kan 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 do e hrim lo. Ralhrang do an kal. E do an kal i an kalnak lam thluan ah a te te ambush an rak tuah. Tiang ko nan tuah. Mi ralhrang hi an i kop an meithal an zen phong zong tikah an kan kahnak an kun an zen zong tikah Kawl ralkap ta lawng te si. Kawl ralkap ta hmanh ahcun in an hu bik i an chuahmi zen phong mu pawl si. An zen phong te khi zeiti kum ah dah chuahmi si ti khi zoh khawh si. Thong hnih le kum 20 le kum thum a chuahmi zen thong mu pawl si ni kum ta kan hnulei thlanga thlaruk ah khan an chuahmi ci thar te. I ma cu he ca bom mi nin ambush kan tuah mi cu sakaw a lungtu hi zoh tikah hin Pyusawthi timi he khan an i lo bak. Chinpi nih Pyusawthi ti min min putter selaw mipi nih hin a fawi bik in an i fiang lai tampi hril fiang hau lai lo tiah e Pyusawthi cu nan theih khi khin lo ko hmansela voi riat ambush nu le pa thong thlacam piaknak thong in kanmah lei kan ralkap hna nih fawi tein dawi dih hna i cu voikhat dak an dawinak cu sau nawn an i kap i cu ni kahnak ah cun in rung in an hei thlah hna ke ve setanat in an van kah hna tikah khan pathi pathum pathum an thi i meithal pathum an la pahnih cu an ruak zong kha kanmah sin a um i khuami an pek hna i khuami nih tu khan vui hna i khatalei ruah cun in kan lungtha lo hmanhsehlaw an kan kah cang ah cu kah ve hau cu ta anmah kah ah kan kal lo ralhrang kah Cikha umi ralhrang sakhan Tonzang umi ralhrang pawl sakhan kal hnawh hau cu ta cu kal hnawh nak cu lampi ah an van bawhmi ka si i zeitluk an tuah zong ah khan in an tli dih tu cu an sakhan kha palian ting sari man rel kho si pumhan in sentari an congnak le mipi sin ah phaisa an halnak le gate an congnak vialte he rel cu paruk pasarih man sala ni tu mi si ma kha an ting i chikha zong cu cu kanmah kut ah khan um i hitin kan rat thawng an CNA CNF na uk tim salo anmah ke ta khan mipi na khan in an zohkhenh than lai mah ka cun Tonzang CDF an um cu PDA Tidim an um cu CDF CG an um cu cu Tonzang le Tidim peng ummi kanmah he rianṭuanṭi mipi ralkap an si. Cu hna nih an van zumhmi upa pawl nih an van zohkhenh te lai si. An van hruai te lai. Tu Cikha si ah Tonzang si ah mah cucu a kaltu ning si ti te kha chim ka duh. Cun Tonzang zong cu tu cu an lak dih cang. An sakhan pakhat hmanh um ti lo an tlik tak dih cang i palek sakhan zong ralkap sakhan zong mitat sakhan zong thuai umnak zung zong an tlik tak dih cang i atu cu a tangmi cu vei kha si i Covid center tian rak sakmi inn ah khan an i dor mah inn kha ṭai inn chahpi si dong hi do thum si mah khan i dor i mah kha khan a sa um khawhnak zong cu salo atu cu kan nau nan kum in zan khan 20 li cang hai a nau ho hna i tu kha len net rak chia diu nan chia do le cun nan zapi tein kan kan fim di hna lai ti kha sakop cang kha i atu tiang atu zing update belte hi ka van hmu man lo zeitin dik kan van tuah hna ka thei lo man cu te cuan tang cun vei ah Natala khan tlawmpal an ta rian ti Natala zong hi tlak ro in Mara vawlei in dot hnih le dot thum si ve rua ko ma za tlawmpal an um an ti ma ma pahnih te cu si i ka cu Tonzang zong cu a mah min san hoi tam tuk hna ko fawi tein lu hnawh ka si ko mah cucu dirhmun cu si i tutan an kahnak ah ral lei in cun i biatak tein vanlawng in rak bawmh hna vanlawng nih bawmh a thlakmi hi a meisei a voi tam taktak a hnu i way 12 le way 8 i an thlakmi bawm hoi hna cu voi khat zuan ah khan voi khat ti van zuan kha bawm lawng tein mu mu riat mu kua mu hra leng khin a thlak vai a cung lei in cite phul in phul bantuk khi si cu tluk in thlak hmanhsehlaw minmei kha a rak ummi ruah kha sur i cucu minmei nih cun khuh tikah khan a pin hmat taktak a thi lo a hmu kho lo van sang deuh khan an zuan tikah e e bei ah khan hmun sasawh ti chepalang le hor chakuak lo sasawh khan ngawt timi khi si. An bom vanlawng thawng zeihmanh kan fa kan nau le cawng ah hliamnak le veinak zeihmanh um kho lo ee ti kha si selaw. Cun an tli tu hi anmah chung zong ah khan in kha an ralkap an zapi te kha tu hi Covid center kan phan lo. Covid center kal hlan khan in kakip ah an tli cang. An uniform lo in civil dress in an i an angki an hnipuan kan i thleng i khan an meithal kan hlonh ta i an tli. Mah kha tlimi zong kha zeimawzat an tlaih hna. An tlaihmi hna lakah cun in palek bo thum pa zong aa tel ve. Palek bo thum pa zong aa tel ve. ZRA lei in an upa salai tiah kan zum eh tiah an zumhmi pakhat zong a tel ve lo si an tlaihmi ah. Cucu tu hi an van ratpi hna rau hlan ah ka hin kanmah tiah hi zung ah an bia ceih an kong an bia ceih si te lai. Cu dir E ka ti duhmi cu tutan hi mipi lei in in siseh Chin ralkap CNA he CDF he phuai hlei phuai hlei nga kan si kanmah CNA rel chi cu phuai hlei nga kan si CDF ke ke thlang lei in chak lei tiang phuai hlei li kan si kanmah phuai hlei nga kan si i kan inn ah hrim kha a tong tuk a thong deng khin in an si makhapi in an si chong pathum le in lu hnawh hna tikah cun cu huham hrim an celh lo ral pawl sakhan fa tete cu a tli in an rak tli tak diam atu i vei hoi na cun rak um ngam ti lo ci kha hoi na cun rak um ngam ti lo cu eng kha an va ka i rawl an thlak te pakhat man meithal um lo tikah khan cun an va lu hnawh cu lawngpi rak si ko a huham kan rak ṭih an an vei a ngam in an ngam hna lo cu dirhmun cu si cu cu nu le pa thlacam piaknak ka hu le ham ka rak i cucu update te tlawmpal te ka van i pek hna si selaw ral lei a thimi hi an sakhan hrim ah khan in tlawm bik ralhrang sakhan ah khan in rung in an tluan hmasa mi kha tlawm bik rung in an zoh tikah pahra leng cu a thi lai an ti an ruak khan va hmuh len ko nan rung in hmanthlak cung in mah cu cu si cun tikhal in pathum kha cu khan thi i meithal he cun in hliam tuarmi khan tam mi cikha lei kha motor pahnih an tlikpi hna ma tlikpi mi zong kha a zual deuh mi kha lampi a thi men um par in ti zeizat a thi ti kan thei lo i anmah lei tu kha kanmah lei nak in tam lio pi an hliam tam lio pi an thi ral umtu ning ahcun kha kha ding kha si lo kan nih kha kalmi kan si cu an nih kha bawhtu an si cu letalam in tu kha aa hliam mi le thi mi tu kha an si lehlam cu dirhmun cu kan piaknak thong le kan fa kan nau kan ralkap kan ralbawi pawl an i zuamnak thawng in cu dirhmun cu phan le ti ti kha van chimh ta ka duh si ma kha kha nan kan hal duhmi hal tik te ba fiang deuh in nan halnak zawn te kan leh than lai cu vial cu update kan tuah khawh tawk si hna selaw i atu kha tainta pawl he pehtlai in Buchuk Khing Nyo i chimmi kha si a rak chim keimah zong ka theih ve ma kha kha Buchuk Khing Nyo phet si mi ama lio khin tainta hriamtlai pawl hi mara vai ma lio khi cun in nawata na apha tiah mi kha pu hna ko mu ma ha kan in phei lei sri phei lei rian tiang na ko sa chok in chen sa chok ka pi kha se sa chok chok pi hna chu then ko cho atu karen zong chu an ma then mi tu ki phu ni phu thu Myawaddy ah buaimi zong cu ama le chet cu si ko cu ma ya then mi mi cun si khi nio te i kha lio ah khan cu din mipi in kan then khawh a ruang cu atu bantuk in mipi hi zingzan i pehtlaihnak communication i tuah khawhnak mobile te pawl rak um rih lo. Cucu khatalei khatalei kha karlak bia tu i hlen kha fawi tuk anmah chan ah. Mah kha chan phuan i mipi khatalei khatalei kan hlen hna lai le bia kan tuah piak hna lai le ral kan mah kha kan rak awng mi tholai zi nih bia khatlei khatlei tuah cu ti an ti kha i ralring tha le nawn in an pel kha ti bantuk hrawnghrang kha bia phunphun an tuah piak hna i anmah karlak karlak kan i zumhnak rawk seh bia a si khomi kan porh piak hna i takhan in an then dihmi hna kha si i ma cu cu phun te cu rak chim hnawh chan ka cu kan thet thek dih lai holh zong aa khat lo an peng lan tlang zong aa dang a rak timi si asinain atu chan cu IT chan si cang nai sai nai sai kha bantuk khan in thlen khawh si ti lo ee ti kha mipi sin a chim thlennak bia ka rau lo atu ah hlennak atu ah kha an an kan hlen ni rak ralring lo ti kha vei telephone in bia vialte ra di than cang kha IT chan si kha tlangcung le rawn vialte zingzan bia kan chawn dih cang kha kan hruaitu pawl vialte kan ralbawi vialte kha cu ti cun cang hi ti cang mah lei rak ralring lo cu bantukin an i chim cang kha cun a hlan i khi ngium bia kha cu nihin in a ti lo ralhrang hlen khawhmi kan si ti lo ti zong kha van in le ka duh. Kan nih Chinmi zong hi a headset te kan karlak bia an tuah. Sanain bia kan tuahmi hlawhtling lai lo. Hlawhtling lai lo. Hei ruangah thil dik dik lo cu mipi nih theih dih a si tikah khan in thil zeidah cang timi mipi zong nih theih dih kan hruaitu zong nih theih dih si tikah khan in hi cu hlennak ti khi fawite hmuh khawh dih si kanmah Chin zong nih a rauh hlan kan i fun dih le ko lai. A fun dih lomi zong hi khi bia le hla dawh ca deuh te khin in comment le bia le hla zong ka chim u si law anmah zong i thlahrung lo tein a si kan i fonh hau timi lungthin an van nei ko lai ti kan zumh. Zeicahtiah policy a ningcang lo tuk in kalpi mi zeitik hmanh ah kal kho lo. Policy a ningcang in tuahmi lawnglawng hi a nung khomi si ti te kha kanmah Chin zong hi rauh hlan ah tu zong awlan kan thei ko. ZRA zong nih hin tu kan i chawn lai an kan ti peng hoi cu tu hi ZRA zong za chawnh ding tu het tiah kan lem soi i si kan pu le nih kha ka cun van zoh chun te la kha ka cu chim lem ti hlah ning kha cu te cu ka van in chawnh leh ko tawk siseh ka lawm le. Siseh, kan i lawm, kan i lawm. Vai ah atu cu hika zawn nih Rungtlang au thawng ngai a kan lengmi hna kan mipi si nangmah na ṭhut hin biahal awk tete vun tam pah i kanmah lei lawng si lo khan mipi aw an le mipi Siseh. hi kan van ngai ve lai e. Mipi nih an vun in halmi kha cu a rel in ka rak rel ko lai e. Hika hin Eni Li timi pa nih an hal le mi hi nu si le pa zong a thei lo ma. Hmanthlak cawng lo i te. Palawa lei ah AA he kahnak a um an timi cu a hmaan hnga maw? Zaangfahnak tein rak ka halpiak ko a ti. Cucu a hmaan le hmaan lo kha tawinak in hei phih ko law kha cu. Kan i lawm kha. Siseh, na van theih lengmang i ka lawm ngai. An i kap tu kha. Palewa CDF le AA an i kap i i Palewa in atu kha mipi zong kha meithal kan i zat lo tikah khan in Lai meithal le an ngeihmi meithal vialte lak cio in tu kha Palewa CDF he ṭang in tu kha e he ni thua thluahmah i tu kha kha din kha dik ko e hi anai i buti tawng tai pui ah hin tam ngai an kal le cacun tu hi Palewa vei an minung a zor ngai e ti zong kan theih i kanmah zong kan rak theih ve ma kha biadik si ko. Cunin kanmah lei hi hika lei ah khin in ralkap zeimawzat cu an um ko nain in an ralbawi zeimawzat he tu hi tutan i Tonzang ṭaihpuai hin an i tel ve. Hi an i tel ve an ralbawi zeimawzat pi cunin an kanmah lei van tipi ding ah khan cun in zeidik an lawh lai ka thei lo. Hmanhsehlaw khika khi a tangmi ralbawi pawl le ralkap pawl an tang ve. Mah cu ralkap lei kan hruaitu pawl nih tadin kan lak lengmang ko zeidah chin ni ti kha. Palewa lei cu tu hi an i kap ko ai ti te kha ka van i leh khawh tawk siseh kha ka lawm. Siseh, siseh, na lehmi kha a rak in haltu kha a lungtling ko lai dah tiah ruahnak kan ngei e. Cun tunai kha ZRA kong kha tu hi linsa ngai e. Tunai raltuknak sa tuan zong sa linsa ngai kan pu le zong nan rak chim te lai na ti ko na te khan tuan zong ah ZRA i an khongsong sorry, sorry, Kuki an khongsong e a upa pastor tuan mi zong rak kan ṭhut pi bal cang e. Pathian nih remti zong ahcun hmaizarh zong he hei kan ṭhutpi ṭhan lai i information kha amah nih a lak khawh tawk ka rak lak lai. ZRA hen nih kha ral bak an si. Kuki khi mu ram i ummi khi amah zong cu kan auh te lai i atu nangmah nih na theih tawk le na hmuh ning le hihi an si ko tiah khan mipi nih na sin in theih an duh ngaimi pakhat cu Zeidah si tiah cun ZRA hi ralkap zeizah hrawng dah an si hnga i mi zeidah an si i zei ruangah dah annih hi Chin miphun zong an si ve lengah Khrihfa zong an si ve. Cucu zei ruangah dah Kawl ralkap sinah hin an ṭan i mah cucun Lai ralkap hi an rem hna lo i hitin hnahnawh buaibainak hi hin an um i zeidah an i tinh setset mi si timi kha mah kha khan vun kan chim kho hnga ma? Ka van i thim hna lai mah kha te kha mipi lei zong nih van thei u ti kan duhmi cu ZRA hi Internet kha mipi a rak ngaimi hna nih internet a ṭhit tuk lai nin te na ṭhutnak kha na line ṭha rua lo ma zeitin dah si? Chikkhat te ne internet van tlau ta. Internet line anmah lei hi ṭha pah rua lo. Siseh biahal awk tete kha vun ṭha ngai a vun lut ṭhan colh ko lai i vun luh bak khan vun pe ṭhan colh ko lai mu. Vun lut ko, a vun lut ko cang he. Rih lo. Le hi khuasik tlak ka te bak kha si ko. Na internet line kha fluctuate dah tua pah lengmang e. Sorry ah. Zeidah lo atu ta van fiang. Fiang cang, fiang cang. Zeidah lo atu hi. kan i tu so le kanmah le ni khua ṭha pa lo tu hi ma ca cun in salai da ka zumh. Si a ṭhat lio te tlawmpal van i le ta tu ta lo ka lu. Na aw cu a ṭha ngai ko e na mui te tu kha vun tik pah bia se na aw na aw in kan vun fiang thiam pah ko. Chia tuk su salo. Te ma kha kanmah lei hi min mei le vei nih kan khuh i nizan ka ruah sur cu mun ca cun lai ngei tin vei deuh mi salai da ka zumh. Si ZRA kong PC na tlawmte van chim ta ka duh. Annih hi 1997 hrawng ah mipi theih in an van dirmi hi si. Amah an catialnak ah cun 93 kan dir cang an ti mipi nih kan theih cu 97 si. Amah cu kua hnih 1992 mu hrawng cu kan dir ti si ve. Annih hi a hmasa bik i an dirnak zapi nih kan theihmi cu Manipur kha buai tuk. India ram Manipur, Manipur ah pine timi khi mah khi Manipur khi Manipur ram Manipur pine i thlanglei khi Tonzang ah lucung lei khua pawl khi mah ka khua tam u khi unau an um. Cunin vei lei Camu lei kap deuh Khampat lei kap deuh khi Thado an mah kha Kuki an um. Mah kha Kuki khan an i ti thiam lo. An i ti thiam lo i Paite Commando an ti ma cu mi si. An cu hnu ah cu ZRA an van ti i i hi bu an dirhnak hi an timhmi cu India ram i ummi Zomi te hi an mi an kan chimnak ah cun Chin pumpi Zomi kan si ti si cu. Alai Ti kanmah he Pu vun pe ko. Aw si. Kan aw na thei kho maw? Alai a vun tlau pah lengmang i vun kan theithiam pah ko law a vun lut ṭhan lai i i biaruah ding ṭha ṭha tampi kan nei rih. Um, kanmah Chin huapin kan i pehtlaihnak tete le zeidang dang zong kha vawlei vei ah anih hi ṭha tein ning le cang tein bia lehnak a tuahmi si. Vun hngak ko law chikkhat te bia vun kan leh ṭhan ko lai. Cun ka hin zaangfah tein tuzan ah rak kan zohmi vialte nih khan kan biahalnak kan tuah tikah kan duhnak kanmah i kan duhnak kan ruahnak tete kha thil tampi um kho i kan hmuh ning tete zong emotionally motivate tampi khi a um kho i mah bantuk zawn tete ah khan ho hmenh kha biachia holh chia tete hman lo kha vun kan zuam piak te u law minung cu duhnak emotional kan ngeihmi thil hi a ho hmenh vei ah khi i upat piak kha hau i i biachia holh chia hman lo tu kha si khawh chung te vun kan zuam piak cio u law hi kan nan duhnak te tu bihal awk e ṭhami tete tu kha i vun hal u law ma cu te cun tuzan ah kan biaruahnak kan vun i kalpi hna lai i a lai kha vun chia ngai ka khan ka dang zong ah khan an rak hman pah ve i zoom rak ṭhumi khan um ve tikah khan i vun hngak rih ko usih law. Siseh Australia lei cu an line tu hi a chia pah zeiruang ti ahcun khuasik tlak ka te si. An line vun ṭha pah lo e. Sehpio yi ram. Ani cu Laitlang si cu. Laitlang ma phanh cang tu hi. Ema um ma. Australia rih ko rua te ka vun ruah sual cu. Hmai chi ka ti lo. A vun luh hlan deuh te ah hi ka zawn rak kan ngaimi pawl kha kan ngaih ngaih sawsawh lawng si loin training a kaimi hna pawl le cucu hliamhma pumi hna le a thimi hna sin an lungchung te khan rak ruah chih hna u law kan ram le kan miphun caah hin kei zong zeitindah thazaang ka chuah ve hnga? Training kaimi hna an siah, ngaihchiatnak tongmi hna an siah, ka si khawh thawk te pekchanh ka rak i zuam ka rak i zuam ve lai timi khan lungchung in rak chia chih u law ti zong kan vun in nawl hna. A cu si lo e kan ram le kan miphun ca zei zawn then dah thazaang chuah kho ve hnga mi si lo in do i do thluahmah. Fung hi tlau. Kha cu kan zapi te malain tlau dih thu he. Hello, Tlau lo, yo, tlau lo, tlau he a chuak. A chuak lo, tha ko, tha ko. Um Tha ko. ko, tha ko. Amah kan van hngak pah si. Cucaah cun online i pakhat le pakhat i dohnak sa khan kan ram le kan miphun ca zeidah thazaang kan chuah cio lai ti kha rak i zuam cio hna sih ti zong ka vun chim ka vun duh. E a ra laimi hmaizarh, hmaizarh hlah, hmaithla, a zarh khatnak zarhteni kha Dallas ah election zong um lai, meeting kan ngeih lai caah khan Hakha peng vialte rak chuah khawh i zuam cio law thazaang ruahnak kan i hrawmh khawh nakhnga chuah khawh rak i zuam cio ti zong kan thawng thanh chih in in duh hna. Henry maka na vun chim i ṭha taktak. Eh, maka kha tuzan hi biatak nawn in vun chim ka duhmi si. Ram le miphun caah hin a kan zohmi nih nan vun theih dingmi cu ram le miphun caah hin thazaang ka pe ve ko lai, rian ka ṭuan duh ve ko. Cun biatak te hin rian ka ṭuan ve lai tiah ti i ruahnak a ngeimi paohpaoh cu mah Dalat meeting ah khan zeikhom paoh siah rak chuak cio u law kan zapi tein rian kan ṭuan hna lai ti kha chim ka duhmi si. Mah te kha tuzan ah hin a biapi ngaingai ah vun chim ka duhmi si. A har a fawi kha cu kan ṭuan hnu khan kan theih te lai i cucaah cun a har le fawi kong kan chim lai lo. Biatak tein zeitluk in dah khua he ruah a hauh i zeitluk in dah timi zong kha aa fiang lomi tampi hi nan um lai. Cun aa fiangmi zong nan tampi lai. Cucaah cun atu lio ram le miphun caah luling bakin rian ka ṭuan ve ko lai. Kan i hlawh he inn le lo kaltak in kan i hlawh he ka ngaihchiah ka chawva he tiah a timi kha cu open bak si. Cun a hlei in kanmah Hakha CDF support team kan si. A hlei bakin CDF support team ca zongah rian ka ṭuan ve lai. A soitu soi si loin rian ka ṭuan ve lai, thazaang ka la ve lai ti kha vun i timlam cio u law mah ah khin mah te cio in Lansaih rin i Dalat ah June thla ni sarih ah kal si lai, ni riat meeting si lai timi te zong kha makha vun chim chih ka duhmi si. E, tuzan hi biatak tein rak kan zoh u law CDF le CNA an i dawtnak kong zong hi tampi nan theih lai i atu i hi ralbawi raldomi ralbawi bak si timi zong kha nan theih cia cang ko lai nain ka vun in chim chap hna i hihi cu a biapi bikmi pa si atu lio ahcun kan ti ahcun kan palh lai lo. Cucaah cun tuzan a biachim vialte hi rak ngai dih cikcek u. A ngol hlan lo hi Rungtlang au thawng kan ngol hlan lo hi rak ngol ve bak hlah a zoh kha. Thong nga tal nih cun nan zoh hau a tlawm bik. Thong nga. Zei ruang ah ti cun a zoh lomi nih nan theih lai lo caah a si lo le si lo kha nan chim ṭhan lai caah thong nga tal nih cun nan rak zoh hau. Minung thong nga cu kan um bak cu kan Lairam ah. Cucaah cun kan Lairam i a ummi paohpaoh nih cun rak zoh dih bak u tuzan hi. A ci taktakmi bak seh cucaah cun biatak tein rak zoh u law khua zong biatak tein rak ruat u law cun aw hi hi CDF support team an rian an rak ṭuan mi hi a hmaan hmaan lo ti zong kha tampi nan lung a fiang lai ee mah hnu ah khan comment zong hi ṭha thluahmah lai timi te kha vun chim chap ka duhmi si tampi ka lawm. Bia zong cu hal awk kha tampi kan rak hal te lai i rak kan zoh minung thong nga nih cun rak kan zoh bak u ti kha chim ka duhmi si. Ka lawm. Cuti si ahcun a vun lut ṭhan i tonai te kha vun lai vun ṭhat ta khan cun vun lut ṭhan colh ko lai i chikkhat te vun hngak ta rih ko law kan vun hngah ko lai i ka hin tuzan ah biachia le holh chia tete nan ṭialmi cu nan um tuk rua lo te kan ruah i a ummi hna nih khat nan um sual cun nanmah te khan delete tak i tuah te ulaw nan i delete lo cun maka lei tu hin delete kan rak in tuah piak hna lai. Ho hmanh thachiat lo tein kan biaruahnak kha tluangtlam seh law a fiangmi tu lio ah rampi huap dohthlennak le kan Chinram huap in dohthlennak tete tu lio tuahmi ka hin fiang deuh tete tu kha ho i thei kho si ti kan duh caah khan si poah tluangmi bia kan chim khawh cio nak hnga cun aa dawh deuh mi tete hal awk ṭha mi tete comment tu kha vun kan tuah piak u ti te kha vun chim ta kan duh mi si. Tu hi a vun lut ṭhan zau ko lai i chikkhat in vei ah e vei ah ta vun i rem cuahmah lio i kan a vei ah vun lut ṭhan colh ko lai. I mah karah kan training kong te kha ka hin tuzan ah kut a samh mi kan hmu rih lo i kan training kong te kut rak samh cio hrimhrim u ti te zong kha vun chim tak kan duh mi si. I vei ah ka hin Hakha CDF dusa tein ka han a ṭhawng thluahmah. Biatak tein atu nan theih bantukin CDF lei ah vei ah an rak lut thluahmah i training zong kan pek thluahmah hna lio si. Zaza an training atu hi kal cuahmah lio a si tikah mah ca khan an ei din har ngai te an ei din ca te khan zei si paoh nan kut samh kha rak philh hrim hlau timi te kha tuzan hi lawng in nan kan kiauter hrimhrim lai lo timi kha mu vei ah ka hin patling pipi kan thu i vai caan pek si nazi caan pek si lawng vun kial ding kha vai ah CDF kan fale hmai kan khap hna lai lo. Zei si poah ah caw te vok te facang te ti hna zong kha vun ti cio te timi te kha vun chim tak kan duh mi cu si. E khat te vun hngak rih ko ka vun i rem cawma ti kan vun hngah lio kan vun hngah cawma ko lai i. Mah kar khan fung kha amah duhmi kha vun chimter chung law. Fung hi a man rih lo. Phone phone he vun um ta lio. Zi herh mi te se. ZRA kong a kan update mi nan theih dih cang i new rel mi zong nih khan nan theih dih. CDF tam lak te phu hlei sarih bak i telin kan kal ti kha an timi kha si. Nan zapi te nan theih dih cang mi si. Kanmah lei cio nih biachim awk a ṭhat rih lo caah khan a herh ning in khan bia an chim lai, an rel te lai i ka hin ZRA lei kal ding zong ah khan e ka hin an kal cuahmah lio si. Cucaah cun kanmah lei nih tampi biachim awk kan ṭha rih lo i e kan pale nih herh ning te khan bia an chim lai. Tuzan a chimmi kha nan zapi nan theihmi si, phu hlei sarih bak kan kal an ti, ho ho an kal ti kha tuzan ah ka hin tlamtling te rak kan chim i nan theih dihmi te kha se a vun lut cang i Pu vai te kha panelist pro promote panelist timi te kha vun hmet te law attendee si loin panelist timi te kha. Tuzan nan biahalmi vialte kha pakhat hnu pakhat kan kan vun zoh ko hna i kan vun hal thluahmah lai. A rak in phit hna hlan lo cu lungsau tein rak ṭhu ko law biahal ding kha tam ngai caah le biahalmi kha a hal ning khan a tawimi um lai, saumi um lai. Nan lung Promote khan panelist attendee si lo khan panelist timi te kha rak hmet te ko. Kan vun kuat ṭhan lai mu. Panelist timi te si lai. Lungsau tein hngah khawh. Attendee na tuah kha cu dik lai a tuah lai. Panelist timi te kha na vun hmeh piak te lai. Na camera na ong lo. Ta rih lo, a vun ngah lio, a vun hmeh, a vun tuah cuahmah lio. Panelist timi te kha vun hmet te la. Yes, tha cang. A decline ṭhan eh. Promote panelist timi te kha vun hmet te ko law. Okay. Tarilo. Decline a decline a tuah lengmang i panelist timi te kha vun hmet te law. Okay, nga cang nga cang lai. Puk kan order thei ko maw? Ka thei ka thei cang. Eh hi timi nia ka tuah piak le ka tlamtlin than cang. Eh siseh kan i lawm kan i lawm na lai te kha a vun chia Poi hlah. I cu ti sia cun kan biahalnak kha karlak tete zong ah ZRA kong hrawng zong kha vai chung khan kan vun lut ṭhan lai i vai ah na caan lai vun vai pah he si na vun kan tenh khawh lengmang i kan i lawm ko. I pakhat te vai kha ram chung lei in khan na vai kha RFA niu ah khan tuchun hrawng kha ka ngai i an chimmi pakhat ah cun Aung San Suu Kyi cu nai kha a inn ah an chiah cang ti bantuk hna khan an hei ti cu di cun an ṭhial ṭhan ka dang te amah kha ti bantuk hna khan an ti i vei ni Maxima New nih a chimnak ah khan cun hihi SAC cozah nih hin hnihnainak tuah a duh ca si ti bantuk zong khan a chim i i hihi hnihnainak tuah seh law atu zong ah vai kha election ka tuah lai ti kha a chim lengmang party kong hna zong kha a chim pah lengmang tikah Aung San Suu Kyi hnihnainak tuah seh law Aung San Suu Kyi hna hi chuah timh sual seh law hlan lio i vei bantukin tan sui chan lio Aung San Suu Kyi aa celh bantuk khan mu i hi ka zawn ah hin ta NUG a dirhmun le tlangcung hriamtlai pawl nan dirhmun le atu i PDF CDF bantuk pawl i dirhmun le atu lio kan politic umtu ning hin ta zeidah lawh hnga timi te kha nangmah na muh ning le tu lio thil nangmah he vai a thil a stan ning a tong tat ding ah khan vai ah vun kan chim kho hnga maw timi te kha vun hal ta ka duh ko. Si se se ka lawm thawng. Maka hi atu te media a rak lang ngai. Atu tan Japan cozah va ton tik zong ah Japan khan Asia Asian a phuai i tui mu chupa Naypyidaw phan Naypyidaw phan i zeikhom si hmanh ah Asian pawl nih 5 point consensus timi panga hi na tuah bak lai te Min Aung Hlaing au i hlan an rak tuahpi mi kha ana rak tuahpi mi kha makhaning khan na kal peng ko lai makhaning khan Kawlram kong cu ning kal hau ko ti khan ti i ma cu va chim i Suci ton tu cu ka hal lo e ti nizan kha Bangkok ah Thai ah phan than in kanmah hriamtlai hruaitu pawl zong kha aum hna i Naypyidaw a tlonnak vialte kha nak a ngeih hna. I Daw Su kha an chuah an thial ti kha cu an theih ngai. Zei ma cang ah cun a thiam ma zong hi a tha ti lo ti khan theih i biafiang hi tu hi a chuak lo. I a chuak lo i cheu pawl in tungtannak ah cun hin a ciamma zi pawl hi ciamma yi hi cu a ha hna kha fak an ti i i ciamma zi cu an soisel pa lio ko ma ca cun hin ciamma yi dirhmun zoh an ruah a cheu nih cun in um thingnak a um lo in i kha kha biafiang cu cu confirm taktak I Daw Su hi zeiti an va tuah an va chawnh zong ah khin in ralhrang pawl nih kum thum chung i mipi inn le lo a khanghmi vialte a thahmi vialte raldohnak i ralhrang i an sunghmi vialte a van can dih cang tikah hin a hlan i Tan Sui nih a rak tuah phun tuah kha cu naisai ngah ti ngah ti lo. Daw Su zong nih mah kha aa ralring tuk ve te lai. Zeicahtiah politics timi cu mipi hi a um ti cu. Mipi le si a cang lio mi kha a zulh ve te lai. I tubai mipi temtuarnak le mipi lakah thil a cangmi vialte veitak i lanhtak i ti kha cu a ti hrim lai lo ti te kha ka van i chim duh. Kan nih hriamtlai hoi na cu tu cu federal kan si cang hal hau ti lo. Kan he federal hmuhmi hi pakhat hmanh hi a zuk a tlop tlau sual lai ti a veng cio ti si cang. Federal hi tu ne pi hal ho man kan i tim ti lo. Kan kan mang na do su zong cu cun kan chon hau. Ma cun bia kan ruah hau. Cu nin federal in kan cio cang i kan federal zeitin kan kom lai ti lei khan kan kalpi te lai ti kan sung. E cu te cu kan politic ah tlau sual lo ding te kha van chim ka duh ve si cu kha ka lawm. Siseh lawmhnak tampi kan nei. Mati sia cun ramchung lei kanmah Chin State lei khan vun si tuah seh law i tuan deuh kan chim cang bantukin pumpak cun CNFA kan pa le nih nan rak ngeihmi policy hi uar ngaimi policy pakhat cu CDF nan rak sersiammi hna le atu bantukin anmah le an umnak myone cio ṭha tein veng kho ding tiang nihin ni zeimawzat a tam a tam UCDF ti usala mu makha kha a vun si tikah khakha nan rianṭuannak kha hriam nganpi pakhat ah khin a vung cang i atu ahcun khi zei kan ti lai kham kho ngai ngai in kan Chinram ah ralhrang kham kho ngai ngai mi dirhmun policy tha ngai mi ah a vung i chuah i cucu hnu atu ah Chinland Council hlan lio ah CJDC ti bantuk zong a rak um nain atu ah CJDC tiah ICNCC ti bantuk asa atu Chinland Council a vun um ṭhan tikah zeitindah kan vuak ṭhan lai zeitindah kan fun ṭhan lai ti bantuk hna nan vun ceihmi naite Chinland Council hi December hrawng khan maw si January hrawng dah si atu kha nan vun cei ngia kha si December ni ruk kan dir kha si December ni ruk in nan vun cei ngia kha si atu hi zeimaw thlali nga hrawng te a vun kal simi a no rih mi si hi zawn he pehtlai in ta zei bantuk dirhmun tiang dah nan phanh cang a biapi tukmi policy tlai nan si tikah a tlangpin Chinram i ṭhithruainak cu a biapi tukmi si Chin cozah ser khawhnak ding le anmah ti cio in myone cio in a um dih cangmi hna policy in tlaih hna i policy ṭha tein nge tein Chinram huappi cozah ṭha kan kal khawhnak ding caah a vum biapit ngai tikah policy nan sersiamnak TIE lai sia upadi upade lai sia cun a phun tampi ṭha na saya vialte nan sersiamnak hrawng hrang hi ta zei level dah nan phanh cang timi te kha update vun tuah awk ṭha hnga maw? A ṭha ṭha ka lawm e Thawng. Makhate kha mipi lei nih theih van hau ngaimi si i tucu Chinland Council kan dirh thong ni le kum 20 kum thum October ni ruk ah cun in Chinland cozah kha thong ni le kum 20 le kum li kum thar ah kan van February ni si i cu February ni kha van dirhmi Chinland pi kha tu cu cozah in a kalpi cang lai tikah vunci ṭhana kha hleili in kan tuah. Cu hleili cu tu he kal cuahmah vunci hleili an si. Pakhat kha kan tuah nain in tlamtling deuh rih lo. Cucun vunci hleili in an kal i cu hna nih mipi lakah rian an van ṭuan lai. Amah rian ṭuan in an ṭuan, amah private ta rian ṭuan in an ṭuan sual lai ti kha cozah phung cu um tikah parliament nih zeitin na rian kalpi lai tiah parliament nih Laiholh in cun in zulhphung kan ti lai maw, tlaihtleng kan ti lai maw, cu tuah piak si. Parliament nih an van pass hnu khan in mah kha tlaih in mah kha upadi khi tlaih rian kalpi lai. Cu ti lawng ah mipi cozah, mipi rian a si, amah private rian si lo ti kha a van kal te lai. Cucu mipi rian a si tinak ca cu parliament ah van tuah u ti si. Parliament ah khan in upade a cian, upade cian yi committee timi khan kan dirh. I upade cian yi committee ah khan in atu hi CDF phuai kip in phuai 18 an i tel. Cun in MP lei pathum an i tel. Kanmah CNF in pathum kan i tel. Chairman 3 Okta pathumnak Pu Thang Zin, cun in keimah Pu Ral Loma, Lalran Loma IO in ka hi cu upadi cian committee ah telmi kan si. Cu upadi cian committee nih cun in atu hi lengin ah a hau bikmi rian pawl hi zei in kan thok lai timi kha kan van start i tu cu pakhatnak bik ah vei kha kan van thok tu kha a khun a khungkauh upade kan ti. Hi hi khungkauh upade si. Hi khungkauh upade si. Van lang kho rua lo. Hi upade si. Cahmai hin in hmai hmai hlei nih hrawng a si. Mi hi upadi khungkauh upadi nih hin in zeitindah chiah khon lai, chiah khon timi khi du bang khon sual lai, mipi ca zeitin khon lai timi kha zaza ti hnih tung le ngai zaza pariat tiang kan tuah. Zaza pariat tiang kan tuah i amah le mipi nih a khun hi democracy ram ah a khun pek phung in cozah dirh a si ti hi kan cawn. A belte cu a tlawm te khin a tlawm te khin thok seh kan ti, a tlawm tete khin kan van tuah piak hna. Bianabia satung kung kan ti lai le ei le din phun la hlah seh, ei le din he aa pehtlaimi vei papaoh thil papaoh cu a khun pakhat hmanh i la hlah seh ti hoi hna kha si. E zaza khan in motor zin pawl hi zeitin dah kan lak lai, Cunin innkhun te zong zeitin na lak phung si, dawr tuah te pawl zong zeitin na lak ah cunin khi vei ah Kungmyo sung ti si ma cu lei zong ah takhan in upadi hi rak tuah a si. Pakhatnak. A pahnihnak ah vei Tayazi lei khuate lei hi tu cu vei palek le biaceih bawi cu um hlah kaw neu neu tete buainak kha tam ngai mah le saremnak khan in bia rak ceih le degree rak pek kha si le sini cia bantuk cia lo bantuk in kan kal ding ngot tu hi CDF local authority a tlaimi phoi hlei sri hi phoi hlei riat hi ma cu pawl te zong cu tu hi phung kan tuah piak hi ma cu cu phung te cu tu cu hi hi se te ya zi lei se e te ya li se se ni ca tam ngai ca mai mai hlei nga leng salai mi te tu a si e cu bantuk cu thiam khan in vai kha tu a si a ting a phoi NGO pawl hi NGO tu mi vialte he ningcang tein cozah rian he aa kal lo ding in cozah rian le parliament le Chinland Council i a policy he aa suah rian sala mipi ca rian tuan ve hna seh. Hmanhsehlaw kan mipi lakah tine thawhter hna hlah seh. Hmun khat te kan luang ṭi hna lai ti mi a ting a phuai sanya upadi nin mi ochoyi sanya upadi Chinland cozah nih zeitin dah uknak van kalpi lai mah le peng le tlang kan ti tawnmi kha mu mipi lungfiam fawinak in peng le tlang van ti rih ko ning myone pawl le data pawl kha mah kha peng le tlang pawl vialte nih uknak kha zeitin dah kal ning si lai zeitin nan uk lai zeizat dah nawl ngeih lai Chinland cozah le zeizat dah nawl ngeih lai upadi kha van tuah piak ve si i hi tu hi cu upadi cian committee nih vai ti kan van piu ri Thla pathum cu a ti kan van piuh cang. I mah kha kan man hi sa cian hi a dih cang ti kan final cang. Mah kan final mi kha thaizing le kiptu hi Chin Parliament an thu lai. Parliament nih Parliament phung le phai ning in upadi ca upadi ding in mipi hruainak upadi ding ah ka cohlan e ti kha biachahnak tuah lai i thawngthanhnak lai. Mah cu thawngthanhnak van tuah le cangka kha mah vunci chuk sin a phan lai. Vunci chuk nih pi the vunci pa kha pek lai. Ting phuai saya upadi tin na tuah lai. Cunin vunci chuk nih a khun kauhnak he pehtlai in bandazi pa kha pek lai hi. Tin a khun na kauhter hna lai ti bantuk. Cunin vei nih tayazi nih khan in tayazi lei kha vunci chuk nih tayazi lei kha pek hna lai kha. Na tlang vialte tlaih na khihmi le dan nih pekmi na thong na thlakmi vialte phung le ningcang van zul cio hna seh hi salai ti ka van kuat lai lai. I cu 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 tu hi kan buaipi lio si i hi tete in kan van kalpi ni hin in kan i thi hruai ning hi dawh ngai le remcang ngai in in kan kal kho lai ti kan zum. Hi upadi cian hi a tlawm bik pahra pakul tuah ding um. Atu hi pathum pali cu kan van start cang tu kan van pe thluahmah te lai. I mah kha te kha tunai na van ka halmi a cozah lei kan i thi hruainak ah ka van chim ka duh. Cun a peng le tlang in a zici cang. Tuzan hi Hakha CDF kan thut caah kan thut caah hin Hakha CDF thi hruainak tang a ummi ramchung ramleng mipi vialte sin ah van chim ka duh. Hakha peng i kan thi hruainak Hakha peng ummi mipi vialte thi hruainak cu anmah kut ah hin um CDF Hakha hi. Mah cucu Ochoyi zong kan mah Thana Sanya vialte zong kan mah nan tlaih dih lai. Cucu federal in kan hruai cu anmah nan tlaih dih lai. Kannih kha cu banabia ah mipi sin ah phaisa an kaumi khi annih nih cun in tuhan na ceih te lai i za ah pakul hi Chinland cozah an kan ap lai i za ah 80 hi cu kanmah mipi lakah a herh lamau tam tuk. Sianginn lei ah, sizung lei ah, lam le sul lei ah, ti le mei zei paoh khan in a tam tuk caah khun kan in kan hmuhmi phaisa ti khat te hi za ah 80 cu kanmah nih mipi ṭhihruainak ah kan hman ta hau ti zong kha an chim. Cu belte cu parliament an ceih te lai. Ka ti duhmi cu anmah le area cio in mipi ning le cang in an i khan in ramchung ram le mipi nih bawmh ngaingai hau. Phaisa lo rian ṭuan khawh si. Cun in policy lo rian ṭuan khawh si lo. Cu policy cu a van van tla thluahmah cu kan i hruai ning ka lai. Chin pumpi kan i khat cang lai. Dilna sa kha kan si ti lai lo, ar cang thai thai ti si ti lai lo. Hmun khat ah kan luang cang lai. Hi upadi pi ahcun kan luang ti dih cang lai cu. Hi ochoyi upadi pi an kan luang ti dih cang lai cu. Ka khan in Hakha hi cu Chinpi ne khuapi myo hi na tlang ki zong si. Cucu a zi nan ci tong. Cun cunin uknak lei ah cawl le cangh mipi ca rianṭuannak ah Hakha hi zohmi le zeitin ah Hakha an tuah ve kan nih tah zeitin ah van ti khi nan si caah khan in ram chung le unau vialte hna tei kan rel piak ko. Namah vei a tlamtlinnak sa sawh salo zapi nih van zul van dawi thiam ding in zong an in rian in nan kan pi hau nan kan hruai hau ti te ka chim ka Cun in Hakha cu nan theih bantukin in Chinland Council ah fek taktak in a dirmi bu a si, kan bochan taktakmi a si. Ralhrang dohnak ah atutan ralhrang dohnak zong ah hmaisa bi an si. E atutan sicawng hi a dih rih lo, a dih rih lo. Chinpi ne ah myo pakua um. Myo pakua ning tein la di cang u ti sa ko tu hi cang. E pakhat hnu pakhat vai kan kal lai. Mah kha zong kha mipi sin ah chim kan duh. Ni le caan belte cu ralbawi pawl nih herh ning in kan kalpi te lai. E tukum chung vialte hi a kal lai. Cun in Chinram i ralhrang sakhan ummi um rih sakaw hihi zong thianhhlimh dih a si lai i maka ca cun siseh Hakha CDF nih mipi a ṭhihruainak caah department kip ning le cang in an kal khawhnak caah siseh tei van rial piak hram tuah hna u. Kan i zoh thla hna, kan i zohchun hna tete kha kan chim ka duh. Kha cu te cu Chinland Council kalnak le nanmah kan i bochannak hna kha van ten ta ka duh si cu kha ka lawm eh. Siseh, uk na chimmi ṭha tuk a hlei in Hakha mipi nan an si ah atu bantukin anmah le data tein cai phung nan sermi hrimhrim kha kan i lawm taktak khi si ti hi keimah pumpak te hrim zong in kaa lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duhmi si. Ka chunmang pakhat khi si. Phundang chim ahcun hi state cio vai ah myone cio ten kan um hna i cunglei in policy tlaitu ṭha tein kan Chin ram ah hin a um hrimhrim hau state level in policy tlaitu kan um hau cun national level zong in policy tlaitu a um hrimhrim a hau hi hnu lawng ah hin cozah tling kan si kho te lai ti bantuk tete hna zong khi ka chunmang a si atu ten anmah le an data cio i an ngunkhuai kong a sia an ṭhutdialnak kong sia ṭhithruainak kong sia ka hin vai ah ka ti tiang in policy hna nan vun suai cuahmah lio mi si tikah hin tu hnu kum khat ta hin cun zeimawzat hi cu tungtlang fekfuan ngai ten nutling patling dirhmun nawn khin a vun kan hruai khawh cang lai ti zong khi ka ruahchan i a hlei in atu bantuk tete kan pa le nan retheihnak ka hin kan i lawm taktak si ti te zong kha vun chim tak ka duh mi si a hlei nan rethei khun lai nan i hnawhhnam lai vai ah khualin pa zong si lai i kha vialte lakah hnawhhnam taktak in atu thlali nga chungah hi vialte nan lim mi ah khan kan i lawm tuk ti te zong kha vun chim tak ka duh e halei hna kha CDF bantuk tete dial mi hna zong an thaw chuak ngai lai ti ka ruah kha bantuk policy tete kha an duhnak zong an vun chim ṭhan lai nan vun i cei ṭhan hna lai i tampi an dirhmun tete zeiti zawn in dah kan kal lai timi zong kan kal han lai ti pawl zong kha an khing zong a vun za ngai hnga ti ka ruat i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te zong kha kan vun nolh ṭhan ka duh mi si cuti sia cun nangmah nangmah biachim lai kha biapi deuh tein kan vun kal ko lai i vai ah Chinland Council ti vun sal thluahmah lio a si i kan i lawm ngai khat lei kam belte in atu ah kan mah chung tete aa kom kho lomi zong cu an um pah ve i khat lei kam in kan zoh tikah a mi hi an i kom khawh lo telah an duhnak tete zong langhter tuah usulaw hi an duhnak zong hi Chinland Council nih a cohlan khawhmi policy yan a cohlan khawhmi si ma si lo ti bantuk tete hna zong khi keimah ruat cun ka ruat tawn i a ruang cu vei ah kan miphun pakhat an si ulanau kan si hna tikah hi ka kong he pehtlai hin anmah zong nih ta Chinland Council ah an duhnak an langhter tawnmi a um maw cun cohlan awk a ṭhami phunphai hna um maw um rih lo maw si lo ah cabawi hrimhrim hi nan an phan kho tu Chinland government thar he council he zong he vai ah cabawi ah hin i hmuh vai ah i chawnh biaknak a um maw ti bantuk tete kha kan mipi zong nih theih an duh ngaimi si cun kan mipi khat lei kam i thinphang mi zong ral kong a si tikah ral hnan khat le khat kan i phisin sual lai ma ti bantuk lai kan vai ah kan mipi hi zeimawzat zong cu an thin a phang mi um asinain ralkap cu phung la phai le ning la cang te da kal tikah ralkap phung cu ralkap nih khan a kalpi mipi thinphan le phan lo khan a kal ti lo i sihmanhsehlaw atu ah a tlangpi tin cabawi tein i phisin awk a ṭhami dirhmun le an duhnak tete chim le relmi Chinland Council policy he i cohlan awk a ṭhami zeitiang dirhmun dah hi kong he pehtlai in tah nan phanh timi te kha vun chim chih awk ṭha hnga maw timi te vun hal ta ka duhmi si. Siseh siseh ka lawm e. I Chinland Council ah hin in kan i lungrual ṭha ngai. Atu tiang kan upa tein kan ṭhithruai ning zoh tikah kan lung aa rual bak. Kan lung aa rual a langhnak cu tutan i chaklei i ralhrang sakhan pahnih kan va kar hrim ah ralkap pawl hi an thak i tho tuk an upa pawl khi kan tling taktak khi si. Thlanglei Laitlang in phuih hnih kha an ra kho lo. E ral le vei cu um tikah um ko makal lei kha rak veng ko an ti rak cho ve khin tu. Chaklei Laitlang ki tiang rak cho ve khin tu. Um tikah makal lei kha ven peng kha hau ve tikah khen in arfa nga nga cu hau i ka lei kha mipi lei thil ding cang um sual ti khan in te khan an rak kai kho ka ti duhmi cu Chinland Council hruainak thawng in cu vialte cu chuak mi si. An kan thi hruai ni le policy van tha tu hi Chin Council ah myo ne le data tlin peng si nizan ti ni upadi jian hi vialte upadi kan tuah mi vialte zong cu khi kan tling ko. Hakha in zong an phan. Hi Hakha dirhmun ka tha ten chim cio ma le peng le tlang cio cu chim cio cu si cu. Chim hnu ah zeitindah kan zapi nih kan i hrawm khawh bikmi zapi nih cohlan khawh bikmi hi zei dah si ti lengmang kha bia kan tla. Hi mah kha a donghnak ah cun kha lengmang kha kan kal i tu cu kan i lungrualnak a ṭhat tikah hin cu bantuk a chim zong khi a har tuk hraw lo. Tutan upadi cian pathum kan van tuahmi cahmai in cun tam bak. Hmai 20 30 leng. I cucu zong cu kan i ramh ṭheo lai ka ti kan lung aa rual a ṭhat tikah khan cun cunin hi a cian an kan ṭial piaktu kan fa kan nau le mithiam pawl nih an van ṭialmi si tikah khan a rak tling tuk i mah cucu Chinland Council kan i thihruai ning a ṭha ee te kha chim kan duh i malte cu tu hi upadi cian kan tuahmi hi vai ah council ah vai ta hau silo parliament ah cohlan ta hau cu council zong tlakpi than hau sanain in upadi cian nih tu cian mi cu tam u cu za 90 leng ka cu khalin khan a kal cang ko lai tiah kan zumh tau pek mi te ni tu si cang i kan i thi hruai ning le policy kan kalpi ning hi khatlei khatlei awla an theih cikcek hnu ah an dirhmun i fian cikcek hnu ah bia le hla policy tuah si ko lai ti te ka van in leh khawhmi siseh kha ka lawm. Siseh law Matisia cun atu i ka vun hal mi te kha vai kha kanmah Chinland Council i aa tel kho lo mi tete kha cabuai nan phan kho cabuai an rak phan bal maw timi te kha ta vun chim awk ṭha hnga maw tiah. Aw mah kha tu hi vai ah kan hnulei tu hi April May kan phan cang si kaw March thla hrawng man ah khan in ton ding in in ca kan pek hna i AA an ti i ICNCC timi aa telmi Chimrada timi phuihthum pawl kha a ni le a caan a hmun van khiah taktak ah khan in kan i lak lawri kan i lak lawri an ti tu tiang cu cun kan um hnawh cang. I ma cu dirhmun cu kan si tu lio hi kanmah le nih ton kan i duh ko hna tiah bia pek ni si cang anmah zong nih e an kan ti cang man le caan a hma tiang ngai ngai khan in tihin in i amah wan cu kan ngai ko tutan zong cu tihin thil van can thluahmah lai tikah hin ton lo awk ah a si thiam lo dirhmun kan phan ko lai ti kan zumh. Cun nizan ti ni ah CNA in in Mindat le Kanpalet i um ding ralkap pawl zong kha tazim pathum le pali kha meithal a zei he tam taktak an chuk ve cang. Ka khi hmun hna bala ve cang lai. Kalay dirhmun zong khi a zo sawh tha lai lo. I ton hrim kan hau lai. I ton hrim kan hau lai. Cun in khi thlanglei i a ummi i kan unau pawl cawl le cang khi khua mipi nu le pa nih a tu cu an lau cang. A si bak lomi si hi tan ti cang. Mah zong ka bia rak kai len cang i ralkap pawl cawl le cang kha. Ya hitin ti CDF Mindat nih kan sawm ti lemang si CDF Mindat zong kha tu cu an sivang ve cang. I pawl an thli fun hna pawl kha. Ik ti tumi cu i chon lo kan ngah lo chon kan hau mi dirhmun kan phan i i ani le caan le a hmunhma te kha hnga in um ti te kha ka van in leh khawh tawk siseh kha ka lawm. Siseh law Matisia cun kaan ka ṭhim chung in ta biahal ding kan ram chung i thil tu lio i ka hin a kal cuahmah mi cang cuahmah mi kanmah Chinram chung te khan siseh law cu di cun international lei atu i ka i a online tete nan vun chim mi naite Japan tonnak hei ti bantuk tete zong zei ruang set dah ti bantuk te kha international lei kha kan vun kal ṭhan te lai i atu cu kan Chinram chung kong te tunai Chinland Council kong a kan leh cangmi bantuk tete khan adang Chinram chung kong ha pehtlai in hal awk ummi kan keimah team chung kha biahalnak caan vun awk ta ṭhan ve rih ning law. Siseh, midang zong kha nan vun duh lai na ten Zolin Aung timi kha ka hin a biahalnak te kha atu lio linsa mi te vun si ca an biahalnak tuzan an biahal mi hi tam ngai e tawinak a ṭial ning khan ka vun rel ko lai. CNDF GS One Peter Thang nih nai ah Falam hi Falam hi CNA nih an lak hnik lawng lo uk an kan timh. Mah cu kan duh lo, kan duh lo, kan duh lo bu in an kan force ahcun kan thi kan i chuah a hau ko lai. Lehnak a kan tuahpiak kho hnga maw te? A chimmi kong ah okay, kan duh lo tuk bu in tiah a chimmi kong ah lehnak kan tuahpiak kho hnga maw? Zaangfahnak tein halpiak awk a ṭhat ko ahcun CNA a dirpi mi caah cun kan lung a fak ngai a ti. Mah te kha CNA dirpi mi si rua nih he mah te kha rak kan lehpi rak kan halpiak law ti. Kan i lawm. Henry ka van in le ko lai ma chola. Van let colh ko an hngah ko khe a rak ṭhu ko khe. Siseh ka kan lawm mipi lei zong bahalnak tete nan van tuah i kan lawm e. Ka aw fiang ko ma Thawng? Si si fiang puk a fiang aw. Okay, sile kan van pe lai mu. CNDF in Pu Peter Thang kha an vice president si, vice president si Dutiya Ukatha si. E Aizawl zong ah kan tong cang. Ani khi kha ti khin in bia a chim tikah khin in lawm um lo ngai. Kan i tonnak ding lei te khin bia ka chim ding ka si. I kan i tonnak ding lei bia chim a hau tikah kan chim lomi pi an chim ee ti biachim khi a phung si lo. I hika hi nih si amah sin zong ah rak thei te si ti ka duh. Bia hi kan chim ning te khan in i chim piak veve a ṭha. Hmailei aa tong ding kan si. A thlah kho taktak ding kan si lo. Kan ti kan ram le kan miphun nih a thlah a sa kho lomi dirhmun kan si ti kha thei peng u si law. A si lo le si lo bia kha i pu le vei kha cu um um hram hlah si lo ti te kha nawl ka duh ko. Kan pu le nih an ti peng ko cu ta. Falam uk kan i tim lo. Falam a ummi ralhrang tazin Mihi hi hika khin um hna hlah seh, chuak hna seh, ma cu dawi kan duh, ma cu kan dawi dih hnu in Falam cu Falam mipi nih nan uk ko lai. Kan pu le zong nih an ti peng. Vei zong nih tutan i kan ralbawi ral uknak a va kalmi kan pu le zong nih a hmasa bik ah cucu an chimmi si. Cu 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 chim seh. Cu cu chim lo in in a salo salo Falam do an ti ma uk an ti ma ti te pawl bia kha vei upa bia si lo. Atu khe ban bia Lailenpi ralhrang sakhan kan do i takhan in an tli kan doi di cang. CNA nih kan uk tung lo. CDF Mara nih an uk ko ta. Pakhat hmanh nawl kan ngei tung lo. Nawl ngeih zong cu kan i tim tung lo. Ralhrang kan doi le Mara meeting te ni thi hruai ko ta. Cu bantuk in Zotung vei Rizua ralhrang pawl an rak kia la CNA pawl cu CDF Zotung an pek ko khi. Kha bantuk tete kha a um tuk mi zong a hngalh ko. Cu bantuk hngalh ko bu in in nih CNA nih Falam uk le pen in kan tim ah ti kha chim ti hlah seh. Atu hi kan nih cu hi chau si cu zeitik hmanh ah kan zo sawh lai lo. An kah lo ahcun in kan kah lai. Hei ca chim ram si cu. Cu ralhrang he an i kom si ahcun in Chin Pyu Saw Thi an si lai. Chin Pyu Saw Thi an si ti i a vei thanh an si ahcun in tutan i ZRA bantuk dirhmun kha a si ko lai. Mah cucu political tum ning le ral lei kal tum ning si. Cucu i fiang hna seh. Ralhrang dah un i tim tim. Mah cucu kanmah lei mahalnak si lai kan nih lei cu Falam uk kan tim lo. Hni chau si. Vei si cu ni thir i vei inn ah kha ralkap pawl kha an rak chap ngai an ti cu. Cu hawi hna cu ma tuahter an duh. Cu tu hi Min Aung Hlaing ralhrang pawl nih tu training he an i pe i maka a ralhrang hi lai cu. Kha pawl zong kha ka kip ah vei minung chap an duh cu. Cu bantuk cu a phan kho cu. Maca cun in kha bantuk bia cu chim hlah seh. Kannih cu Chinram Chinland timi chungah ralhrang sakhan pakhat hmanh um hlah seh. Nan theih ko tu pasari pariat tang kha Ma cu te cu kan si ko ee, uk le pen kan i tim lo ee, uknak le pennak tu cu Chinland Council ra ve lai. Chin acozah ra ve lai. A khan in Chin cozah khan in peng le tlang in in 18 kan um. Ti zong an um ve, mah ka ra ve lai i atu nai kan suaimi phung le phai kha an i tlaih ve lai, anmah Falam peng kha an thi hruai ve lai. Mah cu cu sakau fiang tukmi khi si. Mah cu te cun in mipi zong na rak kan fianpi ve u law, mah cu mipi kan kal ding kan lam si ko i cu lam cu ma zeihmanh nih kham kho lai lo. Pyosawṭhi zong nih kham kho lai lo. Ral atu le Kawlram pumpi i ram aa thlen ning tiluan si. Mah cu tiluan cu hohmanh nih kham khawh si lai lo, a luang ko lai. Kham aa tim si caah tim pa ka fak ko lai. Cucu zapi kalnak ah i tlum ve hram hna i tlum cio hna usih. Pumpi in kalpi mi si hi Chin pumpi in kalpi mi si hi tite kha van chap ka duh kha ka lawm eh. Siseh, fiang ngaingai, fiang bak ko. E, atu he Pu Fung le Pu Kep zong he hal ding nan vun ngei lai e. Nan hal ding mi ko ne radio law. Nangmah nangmah pumpak na hmuh ning na kan vun kan ṭhutpi lio te ah kum thum chung i ral kan tuk chungah hin zei khan khi dah kan tei, zeizah percent khi dah kan tei, Min Aung Hlaing le a zultu pawl ram chungah ṭhatlonak a tuahmi hna pawl hi zeitluk in dah an sung cang, an lungdong ma, an lungdong lo ma, zeidah an lawh an cawlcangh ning, cun kanmah mipi ralkap tah zeidah kan lawh timi kha na hmuh ning te serem tein bia vun kan ruah law kan i lawm ko. Siseh, kan i lawm ka ka lawm ka lawm. Mipi ralkap lei kong van chim. Kum thum kan van kal cang i kan dirka ah khan cu ti nawi ko. Bangla thlipui bantuk ka si. Chuk le cho an kan chim. Rian thok ka na na cu ti fim ti van fim ter a fawi bak lo. Ti nawi chung i sual. Bangla thlipui lakah chuk lei ma chem lai thlang lei ma chem si i atu cu nu le pa thlacam piaknak thawngin ho po kha timi van tla thliam ah tifim ah hram bunh cio si cang. Ma cu dirhmun cu mipi dothlennak lei kan phan. Van kal thluahmah tu cu ka van chim lengmang cu Chinland Council, Chinland cozah, Wunci thana, Wunci thana nih van i tlaih ding policy vialte zul upadi pakhat kan van tuah le van kal. Cu tuni tinawi lakah thlipui lakah cu dirhmun cu fekpi in van kalpi thluahmah a si. Hi hi ramchung lei i rianṭuantu nunnak thap in thisen le nunnak pek in rianṭuantu hna nih an kalpimi si i cu hna an kal khawhnak ding caah ramchung ramleng in dirkamtu nu le pa le hawikom vialte thawng in a chuakmi thei le par lawng te a si. Nan tha maw der sual in nan lung maw zuar sual lai kaw. Pakhat pahnih palhnak van um sual tik zong ah a maw lungrawh beidong an um sual lai cu khakha um tawnmi si. Mah kha um lengmang ca dakaw vawlei cung kip ah thong in nei dih si cu ṭia zung nei dih si cu America rampi hmanh ah khan ṭia um khi thong in lawng te khat ve ko khi hi nung kan nawi tete ci Laimi an lung aa rual ti lo anmah le mah nih aa le an si e sual lai ci um peng mi si ram ṭhan hmu zong um peng lai atu zong hi um tampi um ding salai kan ruahnak nakin athlete in tlawm um lo tuk kanmah mi dah cun eh midang miphun lakah cun in Laimi cu kan dam bik Takhan in kanmah miphun unau karlak ah i kah sualnak a um ko. A ruang cu an kan emos an kan voi voi riat an kan thuat. An kan thuat tikah cun kan unau an si kan theih ko zong anmah ka kan kal lo cu. Kawl ralhrang Tayin ni chau ku ka kan dip cu. I ai khatete zong kha hnu ahcun in khuam kan ruah ṭhan lai i a salo le salo mi pei thil kan tuah hi an van ti caan um ko lai ti kan zumh. Atu zong cu bantuk lungthin an ngei caah si lai. Ton kan i duh hna ee ti tu hi Balam kal Mizo kan unau an roi um thiam lo tu hi kan pu le chawnh cang hna. I tong cang ko tong cang ko hi zeidah hen ti kan pu le nih man ti kan i tong te lai. I cu tete cu tini a thomi tifim tini a tla thliahmah ti te kha ka chim duhmi si. Cacun ram kan rianṭuanmi hi a lo hma kal a thei. Kan tuah cangmi rian hi Kawl phan lakin kan tuah lai. Bawlung chuih sisela penalty area va lonh. Ka zapi te hna lai ti kha van nolh ṭhan zong khi ka van nan theih cio bantuk cu mualphonak le sunghzatlaknak khi nitin in aa pe. Khakha cu media chan si tikah IT chan si tikah mipi theih dih si. Atu cu an meidong taktak. Tutan Tonzang kam bak ah Cikha kam nau le nih a Cikha na phan kan rak tli dih cang cu. An lungthin cu ruat tuk ca. An pu lam hai cun in nunnak thap in ka ven lai ka thi hnawh lai ti bia na kam mi si cu ma kha Cikha i an tas khan kha acu Tonzang i an tas khan zong hi thih tiang in ka dir kam lai ka ven lai ti an pu le sin a bia na kam mi cu si cu. An ka hlan kan rak tlik dih cu. Tonzang tuk cu an rak um. Mansala vai nih nih drone bom kan thlak tikah cun zan khat an thlak len tli colh ko. Ka ti duhmi cu an lung hi a dong ve cang. Ralhrang pawl an lung dong ni hi a ti tuk cang. Tunai ka chim cang kha Zakhain ram ah. Atu khi Zakhain ram an teimi na ka zei si lo cu. Do do an duh ti lo cu. Ralhrang an ralkap pawl ka do duh ti lo. An hriamnam khi chil cawk lo khi thing ai bantuk in aa hong ko. A zei in rel lo an kal tak men dih. A cheu cu an rak put dah mipi sinah an pek. I ka ti duhmi cu ralhrang hi an beidong tuk cang. Tlangcung ram cu ka chim ti lai lo. Rawn i a ummi pawl hmanh kha atu cu an celh ti lo. Eh, mipi sin an i pe nan thei dih. Tu NUG nih cun tu kha UN le Japan sin zong cun an chim cang i kan ram hi za ah 65 hi cu area kan ram Kawlram pumpi za ah hin in 65 hi cu kan kut bak a um. Kan kut cu kip ah an chim cang kha. Tutan Japan ah an chimmi zong kha ba cu cu ka lawng si lo tete he zei an piah dih cang kha hmanthlak he tete he uknak public service ka ti lai cu ralhrang nawi dih pin ah public service an tuah cio cang. Ti duhmi cu Chinram i kanmah Hakha te pawl Zophei te pawl in tuahmi cacawnnak lei ah sianginn lei ah lam le sul lei ah biaceihnak lei ah kalpi dih ko hi public service ti cu hei si. Atu cu rawn lei zong kan kalpi dih si cang. Cucaah cun in ralhrang pawl nih order an va pek hna i an tuahpiak mi 30 za 30 hrawng area khi za 30 le 35 lawng khi tu khi ralhrang in khon ma cu dirhmun si tu cu i nina Chin ram pawl zong cun tu India zong hi kan pu lan ton duh ngai hna cu nai zong kha kan pu sui hna kan au thul cu kha vei ni cu kawl holh tak in cun ta pong ya sa pawl an si bochan ding an si lo Bai ta pong ya sa kan sung cang lai sung cang lai hi ti ca tei mi lei paoh kha kai ka ṭang ti phun khan ni cu vai an tuah tawn mi ka si khi khi hrawnghrang ka sak lai ti ka zumh zei pipa cu um lai ka zumh lo hman selaw hai chatia Taluk lei in sia Thai lei in sia vai pawl kha chon sang Thai hoi na tu kha an parliament bak ah Kawlram kong ceih sang hlan chunin Kawlram kong ah phasai cozah le Thai parliament ne khanin pakhat man kan i thlak ngam lo an i thlak man ah khi ti kam te thli thum in i thlak atu an parliament pumpi tu ka ceih sakha anai ah khan Thai zong tu dirhmun India zong rau le tu dirhmun kan phalai ti kan sok i cucu lio cucu mipi atu lio i thil a cangmi a si ti te kha tawinak te khan ka van chim mi si selaw i vai van fimnak kan tuah si ah khan cunin Nui U Taw Hlan Yi pau dothlennak nak tampi kan thap kut le ke tampi kan sung thisen tampi a luang a phi cu kan chuak ngaingai rih lo chuah deng ding dirhmun kan phan ramleng le nu le pa vialte zong kawl kawl tan in a hram hrawng i ngol ti um hrimhrim Kawl phan tiang kan kal ti lai. Kan nih Chin hoi kan van tha kan pu lam fel i cozah kan dirhmi le Chin Parliament kan dirh le Ṭaya zung kan dirhmi te pawl khi Kawlram ṭain le pi nei hlei zeihmanh in tuah kho lo Chin lawng in kan tuah khawh. Chin lawng in tuah khawh. Mah zong khi mipi sin a chim ka duh. Tuah an i tim anmah le anmah nih al in tuah kho. Kannih cu elnak ti khat cu um ve. Hmanhsehlaw dornak ahcun bia fun khawh lengmang si tikah cozah dir kho, vawleicung cozah kalning phung le phai ah kan phan kho cang. A dang tai pi de hlei hlei li laka hlei thum cu nemam nemam an phan rih lo tu. Mah cu te zong cu mipi nih te zong cu nan van theih thiam ngai ding ka chim ka duh. Si, mah cu te cu ka update ka van in tuah khawhmi hna si se ka lawm eh. Siseh, kan in halmi paoh na vun leh thluahmah, an in halmi paoh na vun leh thluahmah dih hna dictionary bantuk na si tuzan he. Na biaruah na bia ngaih nuam. Eh, Salai Bawi Khar he khe thawhbor lei in siseh, online thapek lei siseh, a ṭang taktak mi si ani a biahalmi hi cu hal lo awk ṭha lo rak hal piak hrimhrim ding ah kan ruah ve mi si. Cucu ani halmi he hal phu ngai zong cu si ka ti. CDF ah bawmhnak a herh ti lo an timi hi nang zeitindah na hmuh ning si ma khakha zaangfahnak tein rak hal piak u ti. CDF ti tikah hin Hakha CDF zong cum CDF cu phunphun kan ti. Ani a hal duhmi Hakha CDF hi salai te ka ruah e. Sana catialnak khan cun CDF hei ti ko e. Me bawmh ding an si ti lo bawmh na herh lo timi kha nang bawmh na herh mai herh lo kha kan hal piak law ti na hmuh ning te. A chim ka ruat ka ruah na ten ba kha vun nolh ko sala. Te ka lo si. I CDF pawl bawmh an hau ma hau lo timi cu tawinak kan van let a hau tuk. Chinland cozah le Chinland Council dirh tikah thingkung sisala a hram a hram tidawptu a hram khi an si. Thing timi cu a hram um hlah sela a kungpi lawng um Cutin thingkung pakhat i a hram a thi lonak ding a hram khi kan si. Cu can ti sila thingkung cu a ngal ko lai cu ta. Mah cucu mipi nih fianfawinak ka van chim duhmi si sala. CDF vialte nih an tuah ding rian kha um. Cunin CNA nih tuah ding rian um mah khakha Chinland Council phoisi pung chikang padi khan tial dih a si. CNA kha tial seh CDF tuan seh ti zong an tial lo. CDF kha tuan hlah seh CNA tuan seh ti zong an tial lo. Tuan veve hna seh tuan tikah hi ban lai cu policy rian tuan lai ti si. I ralhrang donak kan kal ti dih. I CDF popo cu ralhrang do ah khan There's a public service a tuahmi vialte van khui van pumkhawmh kha Chinland cozah cu si. Cu kan bawmh lo cu Chinland cozah cu dir khawh ti dir khawh ti tung lai lo. Thli lakah poi um so lai cu. Thli cozah aa poi aa chuah lai cu. Mah cu te cu mipi lei nih nan van khal i Salai Bawi Khar hi bantuk bahalnak na van tuahmi cungah kan i lawm tuk mipi nih van theih fiang hna seh. Hmailei kha local government ti si local government le mipi kha rian ṭuan ti peng salai. E tu cu CDF Hakha CDF Thantlang e Hualngo e Zophei e Zotung e ting kan i au i khi khi tu cu Chinland Council upadi ahcun in local government te tantara suya kan ti. Kha te tantara suya pi kha mipi he rian ṭuan ti salai i an khai khum di tu an fum tom tu kha Chinland asuya te min te o ma tu chun rian tuan salai e rak rak dai thlang chi che lau chi aho dah a tha bik in kan le kan peng mipi a tha bik le rem bik a huai kho ti tu kan i zuam hna lai zu rak i zuam ve te u law ti te kha salai boi khar sin van le ka duh si chu kha ka lawm tuk. Se na bialehnak cu a ṭha hringhran. A tawi fawn, fiang fawn, a hmaan bakmi zong si fawn eh. CDF support ṭha tuk tak tua ṭa ti chimmi hna pawl hi cu hruh celh lo, hruh tor lo rak holh sawsawh mi kan si timi kha vun fiang ngai ko na phitmi chung khan. E an rak ngeih ve ahcun an hruh khan i theih ngai cang lai tiah ka ti keimah zong ka lung ka lung ka lunghmuih ngai zeicahtiah cun nan nih he cunglei lutlai bak nan si mah nih nan chimmi kha cu kan ṭhoh khan a tanglei in zai sawhmi khi cu zeizong khan kan hei rel lo na te khan vai rak thei ve hna seh ti kha ka duh ngai. E tu cu kha pufung leng vun kal lai pufung nih hal a duhmi vun hal caan sri lai ni kha tunai kha a zi cimi phone vun chawn pah e vun ni man deuh lo e tu ha man cang e keimah nih caan tam tuk vun lak sual e tu cu pufung caan vun pek nak caan si ve rih lai kan i lawm kha. Siseh ka lawm. Sapeng. Pu Thawng kha zei dik a vun um rua mi ka vun lawhter i na vun i ten ta lai ma? Eh vai ah an hal cia mi tete a vun leh cia mi kha cu kan bia kha a bia kha an rak ngaih ṭhan cio dih ko hna lai i kan phei hi Laitlang zong nih an ngaih khuazakip nih ngaih dih mi kha si ko i a tuan deuh a leh cia mi tete tu kha cu vai ah khi vai loin a vun nolh ṭhan len ti loin thar deuh tete tu kha vun hal awk um ahcun ti bia ka vun chim nak bia. Ah, siseh. Si. Pakhat le pakhat kan vun i kianh lo ahcun aa cuhmi hna kan lo tawn lai i a rak kan soi tawn lengmang aa cuhmi khi kan lo tak. Amah balte kan i cuh lo. Kan i kianh tuknak ah khin kan i pah sual i si. Kianh dan kan thiam lo i. Ei kha si kan i lawm. Pakhatnak bik ah keimah pumpak zong in siseh ka hin kan u kan pa simi pa uk na cungah ka lawm. Kan i lawm ti kha pakhatnak van chim kan duh i question kan vun kal hlan te ah tuzan caan ah kan tlangtar bik cu kan aumi cu kan i timhmi cu tuthla thlakhat chung ah kan hmuhmi hi training caah kal seh ti caah tu kan ralkap hna training kal ding caah kan aumi si caah khan update kha nan tuah rih rua lo ti ka ruah. Tuah rih hlah pufung nangmah vun tuah ko. Okay, i update tu kha keimah nih pakhat ka tuah lai i ai update kha ka vun tuah lai ma hnu cun kei question kha tam ka hal lai lo. A pehtlai tein pahnih hrawng te ka hal lai i amah balte leh awk a har zong a har kho men ruah lo pi zong si kho te men ngaihthiam zong si kho te men. Siseh update kan van tuah ta lai i a pakhatnak ah um, Ka i US ram i ummi keimah ka hawi ka nau simi Hniarlian Charles khuasami nih kan ralkap atu training kai liomi hna caah siatum pakhat ka rak thawh ti kha si. I siatum kha anih dollar in si ti loin Laitlang i amah bak nih a zuatermi hna sia kha va tlaih piak ding khi si. Cucu tangka kuat zong hau ti lo, a sia bak a hmun bak ah kung cung hmin va lak i ala ma an tuah lai maw zeitin dah an tuah lai kha kha thaw tak an ei tolh ding kha si caah khan tuzan i kan training kaimi hna kan ralkap hna caah siatum pakhat a kan hlutu Hniar Lian na cungah kan i lawm. Na rianṭuannak ah Bawipa nih thluachuah an pe seh. Cun a pahnihnak ah Romeo V Thawng ti si i Rimte kan unau si dollar 200 tuzan ah na rak thawhmi tlamtling tein kan hmuh na cung kan i lawm. Tuzan in nan rak thawhmi vialte hi dollar in siseh sapum in siseh facang tun in siseh amah le hmunhma te ah a kal ko. Zeihmanh lung awṭawmnak um hrimhrim hlah u. Kanmah lei nih zeihmanh kan i miak ding um lo amah le hmunhma te kal ko lai timi te kha update vun tuah kan vun duh i sia tum pakhat siseh dollar 200 ah khan tuzan i rami hna kan team nih kut bengh piak hna usih ti kha vun sawm ta hna. Pu Fung sia tum kha 1500 tiah kan timi si. Caw kha caw tum no kha 1000 si. Vok Okay. 500 si. Okay, si cun kan hlut ta dollar 1500 kan hlut ti si kan i lawm. Ah si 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 kan i lawm taktak si. US dollar in tuak cun 1500 bak kan hlut ti ka si sia tum si. Sia tum si ko cun tlei nga tlei ruk cu si ko hnga lo mate Pu Thawng. Ah me lai lo. Kan i lawm. Fung tia bak si cu sia cu. Okay okay. Si seh kan i lawm tuk i Laitlang a khua tu kha cu chim awk ṭhat lo ca kan rak chim lai lo i Hakha peng ti khan rak ti ko. Zan rak zoh tu na. Pu Hniar Lian na cung kan i lawm taktak ti kha vun chim kan vun duh i siseh puk lei ah biahalnak lei kan vun kal lai i um tuzan hi keimah nih pumpak in ka fian ning ahcun na bia chimmi paoh kan in halmi paoh hi nangmah na ruahnak hi na chimmi zong um lai i cun ral kan mipi ralkap CNA le a telpitu CDF hna i ral thawngpang tete zong update na kan tuah tikah hin official a si tiah keimah nih cun ka pom. Cucu cunglei in ralkap lei CNA lei siseh, zunglei in CNF lei siseh, mah i aiawh zong in na chim timi khi keimah nih cun ka pom ning le kaa pian ning si. Cucaah atu i kaan hal dingmi question te kha hitihin vun hal kaan van duh. I keimah zong nih ka ruat tawn vemi cu sport person kong hi si. Sport person hi kan tam tuk i tahchunhnak ah kan mah Rungtlau au thawng zong kan i tel ko cu mu. Kan i tel i Hakha CDF aiawh bak in a aumi kan si. I ral kong cu kan chim tuk lo a tlangpi in kan tuahsernak tete le kan i timhtuahmi tete update tuah awk ṭhami kha kanmah zong official bak in kan thenh ve tiah kan ruah i support person kan ti na tein a ṭhumi hi tuzan ah na kan hmuh ko pali kan ṭhu kan tam ngai. I cucaah ka chim duh takmi point cu kanmah nih kan theihmi kan u a simi Salain Ṭhet Ni khi kanmah kan mipi ralkap CNA CNF support person cu a si. Tikah tahchunhnak ah media cu tam ko media nih kan dothlennak ah thil ṭha tampi a chuahpi ve bantukin ṭhatlonak tete zong a um kho ve men. Cun a um zong um taktakmi um ko. Kan kan chim duhmi cu ral kong ah thawngpang a chuah lo ding caan zong ah a chuakmi tampi kan ralkap hna caah ṭihnung ngaimi tampi zong a cang cang bantukin nangmah nih tah support person hi pazeizat dah CNA a um seh a tlawm lei in vun kan let seh ti kha keimah nih ka vun duhmi si caah khan cun hmailei ah tah hi support person hi official tein chiahmi in um ko caah tahchunhnak ah tuzaan ah nangmah hi support person na si lo. Sinatein nangmah zong lutlai pakhat ṭuanvo ngeimi ni sa kan in sawm i tuzaan ah ralṭha tein chim dingmi timi kha cu na kan pa le rianṭuan ṭi hawi dang ṭuanvo ngeitu nih hin an in theihpi lai ti khi kei nih cun ka zumh. Cucaah kan au tik kan chim tik ah hin support person kan tam tukmi nih hin tampi effect a tuah ruangah nangmah nih ta support person hi pakhat cio maw silole a tlawm lei deuh hi dah a ṭha ko. Cun a bik in a donghnak bik te ah vun chim ka vun duhmi cu tahchunhnak ah kan pum in zong kan sawm ko, nangmah zong kan in sawm ko, a dangdang kan pa le Lian Hmung Sakhong zong kan sawm ko hna. Khati kan sawmmi hna ah khin nan chim cio hna tikah khin nawl ngei lawng te a si ko lo maw, official te an si ko lo maw, mah nak cun pakhat kan sawmmi nih hin chim ko selaw a ṭha deuh lo ma timi te kha kanmah nih kan ruahnak a si. Nangmah nih tah zeitindah na vun kan leh khawh ve lai si seh, mah ti kan hal duh si. A ṭha tuk ṭha tuk pung ka kha rianṭuantu nih i fian haumi te si na van ka halmi ka lawm. Hi spokesperson hi official in pakhat biachimtu bia ralhrang khi si. Zawme lung cungah khin in khawngsi an tam khawngsi upa tampi an um gunji phuai tampi an um ve. Aw chuak ma thong. Chuak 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 tha tuk he. Eh khan in an um ve i kaka anmah lakah khin mipi lakah fiangfai deuh a chim a thiam deuh lai ti kho deuh lai holh lakah zong bai bik lai theih fawi ding in thim chim kho bik lai ti hei thim si. Cu bantukin in kan mi zong cu puthet kha spokesperson in kan chiah. I ani khi kan chiah hnawh chan cu bia policy pakhat khat a kal deuhmi bia timi cu a phunphun in chim khawh si tikah a kal deuhmi um sia pawl nih CNF policy hi zei taktak na si sala puthet kha official in a phi ding sala mi vialte tu hi cu CNF policy kha le Chinland policy kha mi kip nih an theih i an zulh thiam ding ah khan in chim ding in ṭawan kan nei. Cacanin mipi sinah khan in kha Chinland cozah kan policy hi si hi Chinland Council hi hi si hi bantuk bia kha cu vaivuan lila hrawkhrol ti mi sakha kha hi biadik si hi ti chim kha Central Committee papoh nih nawl kan nei nawl kan nei. Mah kha fian ti belte cu policy ha akal in kan chim sual si ah khan cun spokesperson kha remnak nawl nei. Ah hi cu van chim mi hi ka zawn te cu a si deuh lo hi hi si kan va chah hi si ti kha spokesperson a van rem ah mah a rem mi kha final mah cu a kal tawn ding si. Cacanin kan policy hi mipi nih thei cio hna seh. Mah le tlang kip in aw vei khi myone kip pengtlang kip kan tling cu nan nan pengtlang ah kan man kan chim ti le nang kan nangmah na khan in nan pengtlang ah nanmah holh tein khumi se khumi holh tein dai se dai holh tein nan mipi ka fiang tein na va chim lai aw tiah ṭawn kan pek cu anmah lan area le an pengtlang cio ko cun sapu percent an si dih cio ko. Mah kha central committee kan thim kha mah belte cu an chim sualmi aa kal deuhmi um si pakhat le pakhat chimmi aa kal bantuk si e ti cun spokesperson kha spokesperson ah hi deuh hi rak tlai kan va chah ning le kan bia kal tu ning hi hi a sawh duhmi si ti ka fianter te lai. I cu bantuk aa kal hrawh lo cu chim cio kha kan rian si. Keimah tete khan in nan lung fiang lai i keimah zong hi ka chimmi hi Central Committee i kan chahmi le policy kan tuahmi vialte nih mipi nih an theihnak hnga heh tiah kan chim ve mi hna hi si. Cucu ka chimmi paoh hi kan bachah le kan policy chung i a kalmi he he kan chim ve mi hna a si. Zatinin official spokesperson ka si lo nain mipi nih an theihthiam ning khan in keimah i ka theihmi Tidim Mindat holh in ka chim ko lo. Halkha Thantlang nih kan theihmi holh te cu ka chim ciammam ho. Pamun zong ka chim ve ding si. Ta khan in kan rak chim cio te lai. Mah belte aa kalmi um sual si te spokesperson ka tin si. Pu nih hitin chim, Pamun nih hitin chim, Pu Lian nih hitin chim. Ati spokesperson ha kan chami ka zoh than tu lai ti zoh lai le hiti deuh si hi bafang hiti deuh kan ti ning si te khan rak i fiang te u law timi kha donghnak si lai. Kha ma cu cu spokesperson kong ah a um tu ning si lai ee ti kha van leh ka duh. Cunin kan aumi cu fan kawlnak si. Fan kawl timi cu Yanpung wei zong hmuh kan duh. Nih fan kan thawh dih cio hna seh. An thathawhnak ding caah lungrawhnak le biavaivuan a chim phuangmi nih mipi lung an rawhtermi kha kha a si lo kha kha bia kha mar zum sual lai u ci kha phaisa thawhnak timi kha tha te van tuah ko ningcang an kal ko hi kha kha a chim sual kha hi ti ti deuh si lai ti kha kanmah nih chim bawmh cio kha si. Cucaah mah kha te zong kha tlang au ah hin in fan kawlnak si tikah khan in kan pu le dangdang zong ka rak sawm thluahmah ti hna ti kha ka van chim duhmi siseh kha ka lawm tuk. Okay, siseh tha ngai. Keimah zong ka vun i pian lomi chungin ka vun i piang ve i keimah bantuk i a rak i piang lomi zong khan nan rak tampi lai caah khan nan rak i piang cio lai ti kha si a tha ngaimi si. I a donghnak ah pakhat te cu vun tet rih ko ning law atu i zei kan ti lai ni chau shit khalaya ni chau shit kha Falam kong na vun chimmi te kha si. I kanmah nih kan ti tikah kanmah nih ti si loin Rungtlang cu kan ngei lo i kan nih kha cu hika i kan hawikom he kanmah group i kan au tik tu i pakhat le pakhat kan i ceih i tin kan au lai ti kan i ceihmi kha si. Atu i kan halmi kha cu Rungtlang ai awh si loin keimah pumpak i ka ruahmi kha kan van hal lai i um, zei kan ti lai. Ni cheu kah ding kha timtuahnak an ngei i Falam nih an kham kong kha na vun chim dih cang ko. I chim awk a ṭhat ahcun na kan leh lai i chim awk a ṭhat lo tu khan cun a kha cun nang nawl si ko i chim tampi hau lo i a herh lomi le chim a ngah lomi kha cun na kan chim ve hlei lo i te kha kha cun nang nih na theih cia si ko caah. Atu ah kah kho ding dirhmun kan dir ti lo timi kha thawngpang a leng. Anmah Falam lei zong si thawngpang leng ko. Ho ho paoh si anmah minung kha sawh ka duhmi kha si loin. Hitin kan dir ko i a si ahcun ralhrang zong nih hin zei kan ti lai kan thawngpang hi an theih lai timi khi cu a fiang ve. Kan i timhtuah ning anmah ready si ko lai ca hin ta. Hihi um, zeitiang dah kan hngah hna lai. Keimah nih na nih khan cu bang cun zeidah kan tuahmi thil a dik ko ahcun aa kah ko lo timi te kha ka vun theih duhmi kha si. Nangmah nih keimah ka duh theng ning te kha si loin nangmah nih ka question ka tuahmi tu he aa tlak lai ning deuh te khan vun ka let ko lo ka duh ko hnga po kha ka lawm ma di a vun le di khan kei ka lut tia lo zalo pu thawng pu nih caan vun kan ser piak than lo. Siseh Pufung a ṭha. Atu lio mipi nih zeitin dah si lai aw tiah buaipi ngaimi biate si na ka hal i ka lawm bak si ka lawm eh. Hi kan nih nih Chinland cozah Chin Kongsi pin ah CNF zong nih Chinram khoika hmanh ah ralhrang um hlah seh ti kha policy si i Cucu zeihmanh nih kham khawh a si lo. Chinram khoika hmun hmanh ah ralhrang khemh a tuah kho lo. Ralhrang um kho lo. Ralhrang cu vawlei cung pumpi theih si, zeitluk in dah sual, zeitluk in dah mipi a thah a nawn, zeitluk in dah mei a khangh. Cu bantuk minung a simi minung hmanh minung lungthin a pu lomi ralhrang cu hi Chin ti le ram le hmun le hma fing le tlang ah hin a um ve a ṭha lai lo ti kha cu mipi pumpi kan cu belte cu zeitin kan tuah lai ti kha cu cu ralbawi lei rian si lai i tutan ah pawhnawh ko usih an ti i an van kal tikah ah zeitimaw bia kha rak chim si. Si an chim tik zong ah hin vei ralhrang cu kan venmi hna si lo ee, ralhrang cu kan doh ve ko ee, kanmah lei program te um i si ee tite kha chim peng a si. Canai hi bia hi biatak ma si maw? Vei ke vei hlennak ka ti lai maw? Vei Cucu a caan nih bia a chim ti lai. Cu a caan nih bia a chim lai. I Chinram chungah atu ah camp hi pariat hrawng tang. I hlan ah cu 53 an um. Chinram ah camp atu mi ralhrang 53 si. Amah tlik in tlik takmi tampi um. Kan dawi kan dawi chuahmi zong zeimawzat um. Cu 53 chungah hin tu cu Chinram ah hin in pariat an tang cang. Tu dirhmun kan phan. Mipi nih nui u to hlai yin van au hnawh si tikah a lau i a tlik takmi zazat kan dawi i rial kan van dir i an kan ngam ti lo he tiah vanlawng in an thirmi hna zeimawzat cucu si i a tangmi zong cu tulai bantuk khan in dawi an si lai, thianhhlimh an si lai. Ralhram nak hmun si lo, Chinram le Chin vawlei nih siang lo. Mah te kha hmasa bik ka chim ka duh. Cun a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu bu tete hin kan um i tin kanmah le peng le tlang cio cun duty ko ti cu kan ti tikah mah an duty nak area hi cho si um CNDF area um CNDF area um tikah hin anmah cu le mipi lei nih zeitindah timi te cu kan pu nih kan ralbawi pawl ṭha tein chim ko hna. An sawmmi hna tu kha ralhrang lei ah tini va pok cia dih ti si kan ralbawi pawl wan le kan hal hna tikah an kan leh dih. Cuti si ahcun hi Pyosawṭhi man si zei dan si halnak kanmah chungah pi um. Cun kanmah lei ahcun hi hna hi an min cu Chin min in dirmi cu si i an rian hi Pyosawṭhi rian phun man ṭuan maw Chin mipi ca dah an ṭuan ti hi atu cu zoh ngaingai si. Hi Pyosawṭhi rian phun an ṭuan si ahcun a fiang lai. Pyosawṭhi cungah tuah to ning in tuah an si ko lai. Pyosawṭhi phun an si lo ralhrang an doh ve ko ti si ahcun kan pu le nih kha ralhrang ti peng ka si ko caah ni le caan an van zau lai i Chinram ah khoika hmanh ah ralhrang sakhan um kho lo timi lengmang ah khan bia tlak te lai caah zong a duh lo zong a kong tlei in um lai. I a caan tu cu kan chim kho lo ee ti kha ka van in leh khawh tawk siseh Pu Fung ka ka lawm e. Siseh kan i lawm tuk nan biahalmi le nan bialehmi kha ṭha tuk i uh, vei ah a hlei in zan i uk i a vun kan chimhmi tete ka dang uh, vei ah kha uh, tuan deuh i uh, ka han Henry nih zong ling zong ling a ti ma zolin a ti rua te ka ruah i uh, mah bantuk tete a vun chimmi tete kha biapi ngaimi si ka han hruaitu pakhat kan pa le an si nihin ni a policy ser cuahmah liomi a si tikah khan uh, dikmi a hmaanmi tete in khat le khat i chawnh biak kha biapi tuk i uh, a donghnak ah piatana kan ti bantuk buaibainak kan ti bantuk hna va phisin awk ṭha ti lo bantuk va zulh dawi awk zong ṭha ti lomi bantuk ka zawn kha cu vai ah har a vai khi zei kan ti lai a sheuh ṭhuai ngaimi si miphun pakhat le pakhat u le nau kan mah le kan mah karlak ah khan cucaah cun atu i pa uk nih vun chimmi tete kha vun biapi ngaimi si ho paoh atu lio ah ser cuahmah i remh cuahmah liomi kan si caah khan vai zeiti tu in dah kan Chin rampi kan sersiam hna lai khua kan khan ṭi hna lai kan ceih ṭi hna lai timi chungah khan cabawi dah lo hin a ṭha bik zeidang lam pakhat men um rua lo te ka ruah i cabawi hi a ṭha bik si ko rua hau paoh nih anmah zong nih an duh bik si nanmah lei ka lei i a tong kho rih lomi hna zong nih i ruah cio i zeitindah cabawi ah kan Chin rampi sal ding kha a biapi ko timi te zong kha hika hmun ah an dirhmun te chimmi kha si cucaah cun kanmah lei zong ka lei zong pumpak tein mipi lei zong nih nan thin a phanmi kha kan pu le ka hin kan Chinland Council le kan Chin government zong nih an ruah ko timi te kha kan biafiang a vun chimmi zawn tete he biafiang tein vun i leh khawh le biadik i vun i leh khawh kha biapi ngai timi te kha ka vun chim duh chap i a cungah a hlei in ka han tu zan zong ah khan lawmhnak chim cawk lo kan nei ti te kha vun chim tak ka duh mi si i cu ti sia cun pukep ta hal ding um lai maw ram chung kong he pehtlai in biahal ding. A pel te ka vun ngei ve zaangfah te. Kei hi dang nawn pi a vun si lai. Nan hal te rua ahcun nan hal te ahcun ka ngol te le ka ti na nan vun hal lo e. Pu Thawng Zeikhom paoh siah ka vun in halmi te hi leh khawh te zong na vun ka zuam lai e. Cun nangmah hi a theimi zong na si ko e. Cucaah cun ka siarem lo ngaimi ka hnak ah aa tenh pengmi te pakhat thil ummi te um e. Cucu zei si ti cun nan hmaban kawm chung i nan chiahmi hna Thantlang ralhrang khi mati khin ma nan zuah ko hna lai nan zoh rih hna lai maw timi hi ka hnak ah hin aa tel tuk i mi khi khi ṭhio tak dih lolo lo khi cu ka sia herh peng caah hin mah te hi zeitindah nan ruah timi te hi leh awk ṭhat cun mah pakhat te hi na vun ka leh lai. Cun a pahnihnak ah Hakha pi zong cu Ticun zoh sawsawh awk cu a ṭha lai lo i Hakha pi lei kong hi tah nannih lei nih zeitindah nan ruah timi te hi mah te pahnih kha siseh ka lawm e kha thawng. Siseh puk nang va leh ding si ko rua te ka ruah. Si ko lo ma? Si si. Vun let ko puk e. Atu kan in vai vuan pah ve cang rua he. Na, na, na min zong kan vun vai vuan pah cang he rak kan ngaithiam ko. Le le atu kha thong avan ka hal mi ka si ko lo maw ka van le chol ko lai maw Sisa sisa vun let ko ba di cun international lei kha kan kal than lai. Si kha ka van le chol ko so vai pukep si na hal mi te kha tha tu ka thong tla kong ra tla kong lo ma pukep A hal a hal duhmi kha cu Thantlang le Hakha si vai ralhrang ralhrang pawl hi matin man nan zoh sawh ko hna lai ya vai ah an ko lo ti kha si. Okay, okay. Thantlang le Hakha kha simnyan na nan phun ve lo ma ti si ko kha. Le le ah si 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 ka lawm ka lawm. Thantlang le Hakha zong cu atu nai kan policy hrampi Chinram Chinland ah hman ah ralhrang nih hmunkhuar in um hlah seh tipi si ko caah khan in hi ka tu pawl kut ah cu chiah a si cang. I hriam le lam le tha le zaang belte kha tu hi i CDF Hakha kan fale pawl zong training an lak lawm tak cunin ka dang dang zong an la cio ma CNA zong tu i certul nih lo zanga zanga leng nih training an la i tu hi an thu cuahmah ko i kan ralkap hi kan thong chin hi kan dirhmun hi nulepa cawnpiaknak thong salai kan sersiam sersiam thluahmah meithal le zen thong zong he cawk le zalh chih leng hi Hakha le Thantlang ah khin in Matupi le Mindat le Kanpetlet an tang rih. Cun in Palewa myone zong khi tang rih kan duh ning in phan rih lo. Cu vialte cu tu cu program ah khum dih a si ko ee ti te kha van chim ka duh. Ani le caan belte cu chim a har lai. I ralbawi pawl nih mah kha cu van tuaktan hna selaw Chinland cozah pi khan tu cu kal thluahmah lai. Hlan ah khan cun in mah le data khan CDF deuh kha rin deuh phun da deng khin a ummi data khan tuahmi tu kha hmaisak deuh rak um tu cu Chinland cozah Kaguyi Wunji khan program kha kal lengmang si cang lai caah anmah nih khan in tikcu le caan cu van khiah lai i khi tik zong ah khin cun in thawngthanhnak le veinak cu tlawmpal um te ko lai i kha tu kha cu atu cu kan chim cia rih lai lo aw. Zeicahtiah khi Mindat Kanpetlet le Matupi lei zong kha um cu ka kip kha um cu Hakha Thantlang zong cu um cu kan ralbawi pawl nih na zo na zo lai i na zei hi dah tuah hmasat tha hi tha bawi pawl thiam hngal tuk hna kaw mah biakhiahnak mah kha um ei cu te cun in fiang ko no se okay rau ti lai lo. Se ka lawm. E ka sia vun rem lomi te kha cu kan hmabanpi Thlantlang kan kan ka kan kal tak thluahmah mi khi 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 ka dang le ah kan hun kal tak thluahmah mi khi sia rem lo e khi khi cu vun ah salai salai tam chol le vun fim di chol mi ding mi a khin ka ruah cang mi hna se an ni khi ma ruang khan se si ve si ve ka lawm tampi ka lawm. Kan fung ngai ngai tuk khi lai lei kan pa la holh tak ah khuai va tuk hrulh bantuk a lo mi khuai va tuk hrulh timi khi na theih ko lai. Si si khi tha tein in pawhnawh a haumi khi si. I pawhnawh tha te ceih ciammam i kal khi a hau e kha rak si lo i le pak rak ti hi cu vei a hliah le cang hi aa tlai taktak lo i kha tete ah khan in sungzatlaknak zong um cu a poi tuk. Atu hi cu timhciam mam tein program kha aa kal thiam si zong hi kan ṭhihruai ning a ṭha cang. Khalan tete khan cun CJDC kha tha ṭhawng kho lo cu. CJDC tha ṭhawn lo tikah ral lei ṭhihruainak zong khi vei duh ning in in an than an zan an pum kho lo cu, an pum khom thiam lo cu. Cucu Chinland Council le cozah ka atu tan i lei si chong cu mak kho. Ai ai data khan mipi nih an chim i a huam rim ke lian Sitcawng pahnih le pathum ai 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 zahnih le zathum in khatlei an i zul, khatlei zul, khatlei zul, zei khoi ka fing le tlang khoi ka tiva hrawn man ka lawng ti lo kha. Ka ti khan a kal tikah cun in ralhrang cu ka zong khan kan ngam ti lo cu, an tli ko kha. I cu bantuk program CJD chan kho atu cu Chinland Council chan ah hin cun in cu bantuk dirhmun te zong cu atu tan cawlcang ah a van lang ngai i in tha tho kan pu le pawl zong tha tho, mipi zong nan tha tho ko seh ti te kha ka van ve chun duh kha. Ka lawm eh. Siseh, kan i lawm tuk ka han tuzan nan biahalnak ṭha ma ti sia cun kan caan zong cu vun kal pah i international lei kha tlawmte vun kal ta ṭhan usawh la tlawh vai ah tampi tang ti lo i vai kha naite i K3C hi tonnak Japan kong he ngeihmi kha si tlawmte kha hram zong cun na vun chim pah cang i nangmah na ruahnak ah hi K3C le Japan tonnak hi anmah Japan lei nih sawmnak ma si maw, siloah nanmah lei lobby hei tuahnak in tonmi maw si maw, zeidah khi chim awk a ṭhami a chung taktak ah an i ceihmi zeidah si? Japan hi kan theih bantukin atu Min Aung Hlaing hi a thi tein hin a ṭanpi pah hlah baw ti bantuk tete ruah damhmi ram pakhat zong a si rua te ka ruah i i ami thlah dan tete hna le sinain atu ah K3C bak direct i tonnak a vun tuah tik le khati bia ruahmi zeidah a timhtuahmi si hnga timi te kha a chim awk ṭhat ahcun cucu a pakhatnak a vun theih ka duh ko. Ko na vun thei kho maw? Cucu si ko ma ka ka thei ko, ka van in leh colh ko. A si ko o vun le a dang si fiang fiang a dang tam chap ding um lai maw? Le atu cu si tutan Japan an kalmi Salo. Hmanhsehlaw Japan a ummi kanmah Kawlram ca i kan mithiam pawl, thil ti kho pawl Japan ah tlangcungmi kan va kan va tling dih ve cu. Cu hna pawl nih khan in a chung khan in lobby an tuah tikah khan in thil kha ruah leng khin in a innka te kha rak i hong. An zal cu innka rak i hon tikah khan in anmah som theng hau lo kan va kal hnawh hna lai ti kha si. I ni som colh i mah kha Japan a ummi Kawl lei le tlangcungmi kip i upa pawl an timi ah khan an kal hnawh hna. Mah cucu si. I Japan cozah na sommi si lo. Pakhu phitlo palte lai vun ṭhit pah cang ta. Si alai a vun ṭhit pah i. Tampi thil khi Japan sin in beisei ding khi um kho lai tiah kan ruahmi si. I a nupi zong khan ton i kha pawl vei Japan cu Liberal Party kha ṭhawng hna ko mu. Kha pawl i awl an kha theih hmuan va kalmi si. Tu cu pa pawl an tling NUG in Dr. Zaw Naing Su zong kha va kal takhan in bia kham vai ruahmi si. I kha hlan ah khan in Nippon Foundation ngai ralhrang min Aung Hlaing zong a thawn cun AA pawl he khan zong chawn ngai i 2022 hnu ah e le ralhrang pawl karlak i a pakhat se tuahtu zong kha Nippon Foundation cu an si. Kha hna kha ziah hi ti hin ralhrang lei in hi hi ṭan aw kan ti Nippon Foundation in kan pupa hi tlangcung mi cun kan komh ngai nain ralhrang zong a va komh cu. Cun in ralhrang do cio amah mi e zong i do hlah u ti in vai ralhrang pawl ca khan simian hna zakhanya kha hlawh va ter cu. Sanain in ana nikum ah vai la myopai maha mei phui thum nih kukan le Taung le AA nih sumphom in an phom hna tikah cunin mah kha i ano set ah Nippon Foundation nih a tuahmi vialte cu hrawk dih ai can nam than i tu cu hi dirhmun kan phan. Ma cu pawl cu Nippon Foundation thil tuah kha kan i lawm lem lo ti kha ka chim duh. I cozah policy kan rak kalpi pah. Atu cu ma cu pawl vialte cu an i let dih tiin kan hmuh. I Nippon Foundation awl an zong kha a van i thleng ngai tiah kan ei lobby zong kan lo. I tutan cu thleng ngai ti kan hmuh i cucu cozah lei Japan cozah he siseh parliament he siseh ka van chim hmasa bantuk in beisei ngai in in Kawlram hi thlen hrim ti le Daw Su hi a dam ma dam lo khoika dan chiah khin in tlangcung le rawn zong khi a vei khawh bik lai, a fun khawh bik lai. Cunin rawn i time pasari pawl i PDF a timi vialte khi tu khi NUG nih a fun kho dih hna lo. Cheu thum chungah a fun lai tu khi cheu thum cu anmah le khua le ram cio anmah tlon in tlon cio si tu hrial tlai khi. Mah khi zong khi Kawl time pasari i mah dir dir cio kan tam ngai cu. Sagaing Taing hoi hna i tu i bu na ka ti bantuk hoi hna zong NUG bia ngai si lo cu. Mah dir dir mi kan tam to. Khi khi Kawl lei dirhmun kan lungre thei ngai internet pawl cucu a si. Cun in kha hlan ah khan in atu January 31 tukum ah khan in vai ah Czech Czech Republic ah khan in an i tong i kan pu le pawl vialte kha Federal Union hmunkhat tein kan kal lai timi policy zong a thar in an van tuah i mah thar an tuahmi kha tu cu UN an lupi mah kha Japan an va chim tu kha. Mah kha tukum i vei ah Czech Republic i an tuahmi policy i an tuahmi policy kha international nih atu ne u hlan aa telmi vialte hihi zumtlak le do lei ah policy felfai an tuah khawh salai. Mah kha policy te kha biapi in va chim mi. Mah kha va chim tikah cun tu cu hitin dirhmun innka van hon mi hi si. I ma cu te zong cu mipi lei nih van van chim ka duh. Federal ti thawng su kan dial lai ti cun ti cio ko nain in fiangfai deuh in in tial in policy rak kan piah tu u ti si cang kha. Cu Czech Republic dah tuah i ma cu paper an piah hna kha an lung si ngai. I ti duhmi cu hi nu Min Aung Hlaing chan a va dih hnu ah khan in Kawlram ah hin in hritlai phun zakip chuak in in atu nakin a let in a buai mi kahdohnak anmah le anmah chung chuak le ti kan phang tuk. Kan ser hrim lai lo timi kha program le fiangfai te tu cu fek deuh ngai khin in an tuah. Ka bantuk fek deuh ngai van tuah ding ah hin cun international K3C hi lanhtak ngah lo. Annih hi phung le lam a tlai bik. CND chuah chak le i Mahamei tung phui zong khi an ral le cun thawng ngai an policy lei ah hin in K3C bantuk hin in international ah van cohlan le van chawmh khi kan tong lo. Ral lei pi khi an hau khi mei sisala an hau le an tin khi policy lei ah khin an bia khi an la tuk lo. Hi cu te zong cu chan a van dih hnu ah hin Kawlram hi tu cu Japan in cun innka van hong ti kha ka chim duh si cu kha cu vial ka van leh ahcun in ka Siseh, tha tuk tha tuk. I kan mah team lei in tah international lei kong he pehtlai in hal awk a duhmi dang nan um ti lai maw? Vai ah innpa ram kong he pehtlai hei ti bantuk si zong ah. Thawng kai um ti lai lo. A lai vung tlau hoi. Se a line zong ṭhat pah lo leng ah khan khua zong hnu pah cang i donghnak lei khan kalpi cang ko la a line ṭhat si lo mun hal ṭhan te lai. Siseh pati sia cun puk na lungsau te na vun kan le na vun kan ṭhutpi tampi kan i lawm i a donghnak lei pakhat bantuk ah vun halawk ah atu ah India zong cu dusa tein India cozah hi mak ngai ka ti ve mi cu vai ah khatlei kam ah Min Aung Hlaing a ṭanpi bantuk khatlei kam ah AA ṭanpi bantuk khatlei kam ah atu bantuk in vai ah Chinland government hna rak chawnh ti bantuk phunphai hna zong cu ani hi a kal dan hi khi a ṭhawng lei pang paoh sin i ṭan ti bantuk policy phun hin a kalpi rua ti ka ruai tuan lo na vun chim mi kha ni hmailei zong ah cun a vun ṭang chin men ko lai ti zong cu ka hei ruah i India le kan pawng ah Thailand hi a biapi tuk mi dirhmun ah kan dir i tuan deuh kha tlawmte cun a vun tenh cang nain vun fiang deuh awk ah i Thailand i parliamentary tiang ceih mi dirhmun ah a phanh tikah hin i hi hi dirhmun hi vai ah zeitluk khan in dah kanmah Chinram ah cun atu CNFA kan pa Chinland CNFA kan pa le le atu Chinland Council kha biapi tuk mi se atu i India cozah he i pehtlaihnak le chawnhbiaknak ah i hi kong he pehtlai ni ta nan mah nih tu hin takar nan hlan pah mi um maw nan i chawnhbiak cang mi lam la sul kong ah vai economic lei zeitin dah ti bantuk kong he pehtlai nan mah nih kar hlannak ka khattel um kho cang maw siloah an mah lei lei kar hlan deuhnak na si cun atu ramri ka khar lai ti bantuk tete kong he pehtlai hin ta nan mah lei nih zeitel chawnhbiaknak um cang maw timi te le cun a dirhmun India cozah i foreign policy a dirhmun te kha ta zeimazat nang malai chim awk a ṭhami ma cun Thailand lei te zong kha vun kan pe piak chih te law innpa ram pawl kha ma cu te cu vun hal tak kan duh rih ko. Siseh pathong ka lawm ka lawm. India lei hi kan pu le he nih na chawnh ngai. Biapi bik ah chawnh mi kan pu Dr. Sui Khar hi si. Dr. Sui he hin naite zong ah kan bai tong. I India ralbawi lei i ke Buchochi Dutia Buchochi sin an rak ton ni. Biaruahnak nei. Hmanhsehlaw an kan tuaitam lo i hnohsiat an kan pek lo kha a zici to. Kannih cu Pathian thawng in Mizoram kan unau vialte le Mizoram state pi kanmah lei a zaza an dir ko tikah khin hin kan in kan van tha Pathian thawng si. A dang ṭang ta kan unau pawl hi bantuk background tu kan nei lo. Karen zong an nei lo. Mun zong chin zong ngei lo. A ngei bik mi cu wa khi si wa tu khu cu nan theih bantuk in si ka ba chia lo lo khi va um hoi hi. Taluk le a dang ṭang ta hen tuah lo. Kan nih hi cu lakah hin Mizoram mipi hi background kan tuah tikah aa hliammi si vialte zohkhenhnak zong maka lei lawng te si ko. Silai zong maka lei lawng te kan hman rasin na zei paoh kha si. Kha bantuk i dawnkhantu an kan tuah lo zong kha biapi tuk. Anmah le hmunhma, anmah nawlngeihnak area chung si caah. Atu cu kan i chawnhbiak ning hi kan zoh tikah atu tiang cu kha bantuk kha fakpi in kan kham kho lo. I atu a donghnak lei in kan chawnhmi hna hi kan zoh tikah hin Kaladan tiva zeitindah lo-ngan kong the kan pho lai. E he kan zong i chawn kanmah zong ka chawnh in kan duh. Kha bantuk tete zong khi tu khi an wan te kha lang. Cun in atu kha nizan tini ah nan van theih cio lai kha ralzaam UNHCR ti bantuk, UNDP ti bantuk, International Red Cross ti bantuk, UNIO in zung vialte kha Mizoram ah dir ding tu khan van pass ve cang. Mah khi an pass lo cun Mizoram mipi nih khin in ngeitu si piak kha fawi lo. Zing le zan a tam. Minung timi cu. Mah zing le zan a tam tikah thlakhat thlahnih ma kum khat maw cu e mun kan ti khawh ko. A van sau tikah fawi lo. Cucu khi zawn in ngeitu dirhmun in a van kan zohkhenhtu zui in office tampi tu ka Mizo ah Aizawl ah a lai vun tar ta ṭhan i. Siselaw ka hin lungsau te na vun kan zoh i tuzan bia ruah bia ngaih nuam taktak i a lai te kha chikat a vun tang ṭhan i vun lang ṭhan zau ko lai kan vun i lim deng i donghnak lei bia tete vun tang i makha vai ah lungsau tein vun hngak rih ko u law. I tuzan ah ka hin online ah nan duhnak tete na nan hmuh ning tete nan pom ning nan kalpi mi pawl si tete zong pumpak he ṭial mi tampi nan um i vun vai ah khi zei kan ti lai a ṭha dih nanmah le opinion a si caah nanmah le motivation nan duh ning nan hmuh ning cio a si ca le zong khan a ṭha dih mah belte Chin rampi kan ser coba lio ka hin policy vun remh coba lio a si tikah khan zeimaw caan ah kan duhnak tete kha policy zawn ah zei dah si timi tete kha se biachia holh chia nan rak ṭial lo ding nan ṭial lo mi tete tu kha kan i lawm tuk tete kha vun chim tak kan duh mi si i kha mati sia cun vun pe ko law puk tom te na vun na holh kha vun tang i UN vei tiang Mizoram ah an rak lut i cozah nih vei khunpiu cang timi tiang kan lai ti ka tuah i si cu UN cu Aizawl a zung an sei ve cang lai cu bantuk Tacanin kha ka India cozah nih an cohlan lo caah ka hlan khan in kan hal peng nain an rak tuah kho lo. Atu cu an van tuah cang i India cozah nih hin kan sinah policy tampi a van i thleng cang ti kha UN zung vialte Mizoram a van dir ding van cohlan piak man a lang ngai. Cucaah India lei kap hi ṭhat lei kan panh ko ai ti te kha van chim ka duh. Cu belte tu cu Kawl ralbawi ralhrang pawl khi ralbawi training khi tu khi hin kai cu zeimawzat tu khi Kawl ralbawi pawl an kai cu mi zong ngol dih zeicah ralhrang pawl training nan pek hna an kan nawn mi cu ma ral mipi va that va nawng u ti cu nan cawnpiak hna ti kha tu cun au hnawh hna le tu kha cu cu ralhrang ralbawi pawl cu training an pek hna cu Delhi pawng i an ralbawi training ah khin mah cun au hnawh hna i zeitin kan leh te lai kan thei lo. Cun ramri hrawng tete i neset kungtuazi khi Tamu lei zong ah ri lei zong ah tuah khan duh cu mah khi ka phaisa tlang dan zong ka tuah an duh ralhrang dirhmun khan theih an tuah kho ti lo ti kha ma cu dirhmun cu si caah cu dirhmun cu si caah vei kha India lei hi cu tlawmpal te tu te hmuh um ko ee ti kha kan leh khawh tawk siseh. Cun Thai lei belte tu cu tampi chim ding ka um ti lo. Kan chim cangmi kha si i a thei rih lomi nan um sual ah ka khat ni ka van nolh si ahcun tu cu Thai cozah le Thai parliament nih Kawlram kong kha official tein tu cu an i ceih cang. NUG in နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး Daw Zin Ma zong kha an sawm cang. NUG နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး sinak zong kha ti hmanh an piu ban kan piu ti ca can pe lo nai do di ma ba kha mai cozah le vaya ama Thai parliament ah chimnak le baruahnak ah an sawm cang ah a tel cang ma kha te kha a si cun ramri hrawng ah khin in a van i hrocer ngaimi cu a lo nain in ramri hrawng lei zong ah khin zeihmanh khi mipi lei mipi ralkap lei cawlcang khi a kham ngaingai mi le hnose ngaingai fakpi a pekmi kha um lo e an ti. Thai lei zong hi policy tlawmpal te cu van i dang deuh. Nan Thai nih cun a kalpi mi 1.5 policy ralhrang he daihnak le remnak tuah ko u timi kha kalpi tawn cu atu kuma kha kha chim ti lo. Voi hnih hrawng cu Thai a voi khat, India voi khat, Lao a voi khat, voi mah kha i a kalpi bikmi cu ralhrang hi di hna hlah u ti lei kap kha kalpi duh cu atu cu Thai cozah nih mah kha chim ti lo 1.5 lei kha 1.5 sen ti ဆွေးနွေးပွဲ ti ma ငြိမ်းချမ်းရေး ဆွေးနွေးပွဲ ti ma mah kha te kha um kha mah kha zong kan chim ti lo i Thai zong hi Kawlram hi mithi mipiat in a zoh peng ko i tuiphe an tuahmi Thai ca zongah un nguen hmuh ngai nak si cu mah khi line cong zong tu pit dih i ca cun khi dirhmun tiang a phanh khi an theih dih Taluk lei India lei Thai lei a pit dih ti kan theih i pawl vialte hi mi u hlan yi cang mi u hlan yi hruaitu pawl chawnh hau ti kha mah kha amah zong um ngai cang e ti te kha ka van nol ṭhan duh siseh kha ka lawm e. Siseh puk tampi kan i lawm. Mati si ahcun tuzan ah kan biaruah tlangpin tu lio i kan mipi nih ngaih nan duh pah rua ti kanmah lei ka hin sorry a vun chuak hoi Rungtlang team lei i kan hmuh tawk kan theih tawk kan nupi hna tu lio i tlang bik i nan ruah cio mi kha biapi ten tu zan ah kan i ceih mi si. Dan biahal mi tete zong kan hal khawh lomi kan rak cover khawh lomi kha tam ngai um lai i a ruah zia vun kan thiam u law cun a tlangpi tun tu lio ah policy sudong lei he aa pehtlai mi paohpaoh kha cu zeimawzat kan cover ko rua te kan ruah i CDF le atu Chinland Council karlak an i pehtlaihnak ti bantuk tete hna zong kha zeimawzat kan vun in hal piak ko hna rua te kan ruah i cucaah cun tuzan ah kan hal khawh lomi tete kha vun kan theithiam u. Hmailei zong ah amah bantuk ka biachimnak nawl ngei tete zong kha kan vun hal ṭhan kan vun i tong ṭhan te hna lai i hal khawh ṭhan zong kan rak zuam te lai. Cun kanmah pumpak phei tete zong ah biaruah nan duhmi kan personal zong ah cakuat nan duh sia khan cun hun kan kuau law hmailei zong ah hi bantukin sawm khawhnak le hmailei ah a fiangmi policy umtu ning theih khawhnak ding zong kha kan i ruah lengmang hna lai ti te zong kha ka hin tuzan ah Rungtlang au thawng a kan zohtu vialte sin zong ah khan hika hmun ah vun chim tak kan duhmi si i cu dih cun hlei in ka hin vei ah hi zei kan ti lai rampi kan ser cuahmah lio a si. Chin rampi kha dusa ten ser cuahmah lio a si tikah nangmah na ruahmi keimah ka ruahmi lawng zong khin thil a si kho lo dih men lai. Kan zapi ten kan ruahnak kha ṭha bik kha kan fun hau. Kanmah le kanmah i dohkalhnak nih zei phi chuahpi lai lo ti kha nan zapi kan zapi kan theih dih mi si. Cucaah cun kan Chin rampi ser khawhnak ding ah zeidah kan tuah cio lai zeidah kan ṭuan cio lai ti bantuk khan ruah cio i hi zawn i kan i ti a ṭha lai maw ti bantuk te kan kal cio ah khan a biapi tuk caah khan cucaah cun kan ruahnak kan thinlung put zong kha a si khawh chung tein ram ser lio kan si ram ṭha cozah ṭha kan ngeih khawhnak kha ding ca ti tiang zong kha kan thinlung kan chiah cio ding kha biapi ngai ti te zong kha ka hin kan nih rungtlang i kan i hmuitinh bik si kan i hmaithlak mi te si ti te zong kha hika hmun ah fiannak um khawhnak kha ding ca ti te zong kha kan i hmaithlak mi si vun chim tak ka duh mi si i cuti sia cun a vun lut kho ti lo i a lai hi a chia ngai cang i i kan donghnak lei tu ahcun kan kal ko lai i ka hin vei ah kan thim dang sin in talopnak update hei ti bantuk hna pufung um ti maw vei ah lawmhnak hei ti bantuk ka dangdang chim hna duhmi na um ti lai maw? Siseh, kan vun chim cang ko na khan kan vun nolh ṭhan lai i tuzan Rungtlang au thaw kan zohtu nan zate cung kan i lawm. I ta nan rak ṭialmi tete kan hmuh dih ko sihmanhsehlaw ka i kan host pawl nih halmi le lehmi tu kha ṭha tein nan rak ngai rua lo ti ka ruah tuzan ah khan a cover dih ko mah balte hrelh sualmi cu um lai e hi tuzan caan ah mipi lei in nan aw an kha kan ngai lo tinak si lem lo sihmanhsehlaw kanmah nih tuzan ah hi bantuk kan au ve lai hi bantuk kan hal ve lai ti timhtuahmi kan ngei ve ca khan kanmah lei deuh kha tam deuh usa pek in kan rak halmi si ca khan kan tlinh lomi um si le kan ngaithiam u mi zapi kha kan in hal piak kho lem hna lo hmailei zong ah i amah balte biahalnak kan in lehpiak lo hna ruangah khan pakhat le pakhat cungah i hmuhthiam lonak ding kha um lo ding si. Dothlennak tei na duh taktak ko si ahcun kan in hrelh sawkmi ah un phun thachiat phun si loin thapek lei tu khan rak kan ṭanpi u law mipi nanmah zoh thawng le mipi siarnak thawng in tuzan caan zongah kanmah hi kan ṭhim Rungtlang au thawng he a kal khawhnak si. Cun kanmah nih kan i timhmi zong nan theih dih ko. Tu lio kan aumi training kong he pehtlai in si. Hmaizarh zongah pehtlai tein Friday zan Sunday zan kan rak au ṭhan lai. Tuzan bantukin kan sawmmi hna nan duh ning an si pek si lo pek ah thazaang rak kan pe peng ko. Nanmah thazaang peknak thawngin kan kal cuahmah ko timi te kha vun then ka vun duh. Cun update dang um ti lo. Mah balte nan rak rawnmi zel pakhat khat ruangah tuzan ah luh loin thaizing lei ah a luh sual si ahcun kan page tu ah khan ca kan rak ṭial te lai i kan page tu ah khan rak kan leng ṭhan u law kan page tu ah khan zei kan ti lai um, pakhat le pakhat i pehtlaih khawh kan i zuam lai i cuticun i hrilhfiahnak zong kan rak tuah ṭhan te lai. I pakhat te ruahnak bantukin keimah nih vun chim ka vun duhmi cu kan page kan tarmi hi kan tar sawhmi si lo pehtlaihnak kan duhnak paoh zeitik paoh ah pehtlaih khawh kan si. A bikin tuzan bantukin question tuah nan duhmi a um si ah khan cun biahalnak tuah ding nan duhmi kan page zong khan rak ṭial chung u. Nithum nili caan kan ngei ko. Mah kha kha zohchunh tu khan kanmah zong nih nanmah sin in biahalnak hi hal hal phu bak si hi hal tlak si hi kan hal rih lo hi hi ahohmanh an chim rih lo ti zoh cun khan collect kan rak tuah lai i cuticun hmaizarh au tik zong ah khan a hlan kan tein question biahal ding tete na kan tuah piak si khan cun biahaltu ding ca zong khan a tlamtling deuh hnga maw timi te kha nawlnak le thenhnak le chimnak kha ka van duhmi si. Siseh kei a dang um ti lo Pu Thawng ka lawm. Siseh lo ma ti sia dang tam lai maw lunglawmhnak maw zei maw? Mr. Henry. Lo. Okay. Mr. Henry ta. Um ti lo hlutu vialte zohtu vialte thazang chuahtu vialte nan cung kan lawm. Hlei in Pu Khok Lian CNF Kusan hi ka zawn hin biachim ding kan sawmmi tlamtling tein rak kan ṭhutpi khawh cang na lawm. Hmaizarh nang ni zong dam tein kan i tong ṭhan hna lai. A si khawh ahcun Kuki lei Manipur lei zong nih rak kan ṭhutpi te lai i kha zong kha chim ka duh cun hliam a pumi hna le thih lohnak a tuarmi ram le ram le miphun ca nunnak a pemi hna ca zong kha tlangau rak si ṭhan te lai caah kutsamh dingin miphun le ram dawtu vialte kha rak i re ding dingin kan in sawm cia fawn hna tampi kan i lawm. Siseh kan i lawm tuk hringhran kha mati sia cun tuzan ah ka hin a rak kan zohtu vialte nan cungah kan i lawm. Ngaihchiat chawva training caah siatum a rak hlumi vok vok khan kan ti lai dollar 200 tuzan zongah a rak hlumi vialte nan cungah kan i lawm. Kan lawng in kan kiang lai ti kan pha ngai tuzan hi i caan pek a fawi lo caan pek har ngai kanmah le kan rian cio kan business cio tampi um hmanh sehlaw kan miphun dohthlennak ding ca kan tei hlan lo kan ṭuan cio a hau aho nih cun dah ṭuan lai ti bantuk tein kan nih zong Rungtlang au thawng zong kan ṭhut ve lengmang mi si kan ralkap hna hmai ah an suan cuahmah lio a si caah i cucaah cun tuzan zong ah hin ka hin siatum a rak hlumi nan um cun vei ka hin dollar 200 a rak hlumi nan um i nan cungah lawmhnak chim cawk lo kan nei i i vei ah tari to lo chikhat te a rak lut kho ting hama vun lut ṭhan i Okay, vun ngah men lai na ti ka ruah. Zoh tuah lai mu. I biatlang kawmnak kha a kan chimpiak lai vun luh ṭhan khawh a si ahcun. Kan aw na thei kho ma puk? Na daw ka thei. Tukar ni khua chia ye sorry sorry rak ngai thiam tukar rak ngai thiam ne kan line tha bak lo eh se se nan om te ka van thei ko telephone line kan ngei se tla tla kom na kan kal piak ko lo nangmah lei nih. Siseh ti si ding ai kan line hi thiam kong lo ngai i rak kan ngaithiam ko law ti te zong kha kan chim ta ka duh. I tuzing bia kan ruahmi saklei ah ral kan dohnak kong cun in Tainta lak le Tainta lak le Kawl lakah zeitindah update si ti bantuk pawl kan i chimmi ka lungtling ngai nan ka halmi tete zong mipi lei nih nan rak thei ngai ve i lawmh taktak. I a hlei bik in chim ka duhmi cu Chinland cozah Chinland Council kan kal ning hi tu thlen hi thla te a si nain kum hnih thum a van si tikah Tifim lei ah tifim te ah lungfim in a tungbun i rian kha kalpi a van si cang i cu tete zong cu mipi sin a chimnak caan a van i rem tikah khan kaa lawm tuk ve. Kaa lawm tuk ve. Cun a hleice in chim kan duhmi cu vei kha nanmah CDF Hakha tan i training tuahtu kan fa kan nau le vialte cungah upat sang bik kan pek hna. I teirak vial ko u, ramchung ramleng zong nih van dirkamh hram ko u. I federal in kan kal tikah hin local government hi a si bik ko. Local government a kalpimi kha vai a zeizong vialte ka khan in bia um dih ko. Zeitik hmanh ah thlah si si lo. Mah le peng le tlang cu mah le peng le tlang nih duty bak si lai. Mah kha democracy phung a si. Mah kha pawl vialte cung ah khan Chinland cozah dir khawhmi cu si. Mah a hram kha um lo min um sila thingkung cu a nung lai lo thi colh lai. mah hram vialte kha ningcang te dir khawh lawng ah thingkung kha a hnah um lai i a thei tlai lai i a theipar cu ei awk din awk ah a phan kho ding khi si. Cuti te cun in a hram le a kung le a thei le par kha aa tlai dihmi kan si ti kha mipi sin zong ah van chim ka duhmi cu si selaw kha cu vial in ka bia ka van ne ṭhumi nu le pa hoi le kom vialte nan cungah lawmhnak chim cawk lo ka ngei e tiin ka bia ka donghter seh kha ka lawm tuk. Siseh law kan i lawm tuk puk tuzan ah hlei in na vun kan telpi caan sau ngai lai hna ṭha lo bu le vei bu in na vun kan ṭhutpi na kan telpi biafiang tete thil tampi na kan chimh kan cozah ser cuahmah mi vialte na kan chimh cun kan pehtlaihnak tete khat le khat karlak pehtlaihnak le raltuknak kong tiangin pawngkam hna innpa le cun rampi huapin pehtlaihnak tiang le cozah sernak tiang zong na vun kan chimh i kan i lawm taktak hi bantuk kan pa le sinin a fiangmi thawng ngaih le a clear mi kan ti lai cu fiangmi thawng ngaih nih hin kan mipi zong hi an tampi an lung a thawhter hna lai ti ka ruah i an lung zong a fianter hna lai. Tu lio i tangka kumpi kum thum chung an thawhmi kha a nep te hrimhrim lo a ka kip an thawh cio mi kha kha vialte kha atu zan ah hin sunglawi khun zong in an vun ngaih lai ti ka ruah i i cucu kan miphun nih tangka nan thawhmi vialte le peng le tlang kip in dirkamhnak le CNF in dirkamhnak le Chinland Council pi sarlak tiang in kan mipi an cawlcanghnak vialte tangka thawhnak vialte zong hi tua kan pale nih fiang te nan vun chim tikah khan kan i lawm taktak si i nan re thei ko lai. Sihmanhsehlaw hohmanh nih kan Chinram kha ran serpiak awk kan ṭha lo i kan mah tein kan thiam ah thiam lo ah zei bantuk kan sia kan i ser hau mi miphun kan si. Cucaah cun cucu re na theitu vialte le nunnak a pemi kan ralkap kan pale vialte hna zong ka hin tuzan ah upatnak kan i pek hna ti te zong kha vun chim tak kan duhmi si. Hi tuzan ah hlei in ka hin nangmah na uniform he na vun kan ṭhutpi caan zeimawzat chung vialte bia na kan ruahmi cungah khan nangmah pumpak cung hrim zongah kan i lawm tuk ti te kha kan vun chim tak kan duhmi si. I cu ti sia cun kan donghnak lei kar kan hlang lai i ka hin vei ah nang hi na lai ṭhat pa lo ca kan thlacam kha alak lawh sual ah pafung tu nih kan donghnak ka thla kan campiak seh law cuti cun tuzan ah kan vei kha kan caan kan vun donghter te hna lai. Siseh, kan zate thlacam hna seh. A dong loin zungzal na dawtmi na fale a kan zohkhenhtu kan biakmi kan Pathian Bawipa hmasa bik kan min thiang thangṭhat si ko seh. Tuzan caan zongah na dawtmi na fale hna kanmah le kan umnak cio ah damnak na kan pek i Bawipa tuzan caan ah Bawipa Pathian ka in CNA CNF lei in kan pa Pu Khua Uk Lian siseh Rungtlang au thawng in kannih ṭhim hna si usih. Nang min i caan ṭha na kan serpiak i cu caan ṭha le rungtlang au thawng hmang in Bawipa ram le miphun caah mipi nih an theih lomi theih ding le mipi nih an i fian lomi le kanmah pumpak zong kan i fian lomi tete zong Bawipa Pathian tuzan ah kan theih tikah hin hi kan theihmi hna nih hin Bawipa kan ram le kan miphun kan ralkap hna karah Bawipa Pathian remdaihnak lei ah a kan hruaitu si lai tiah kan zumh. Cucu zong cu Bawipa kanmah minung lawng nih kan zumhmi a si i nangmah nih hna na kan tlakpi i na kan telpi lo cun pakpalawng si lai caah tuzan hi kan chim kan relmi vialte kan biahalnak kan i lehnak vialte hi Bawipa nangmah hnatlakpimi si hram selaw cu hna na kan tlakpimi nih cun Bawipa Pathian kan ram le kan miphun le kan mipi ralkap hna caah Bawipa na thluachuah le na thazaang na thluachuah a cang ko seh tiah tuzan caan ah thla kan cam. Bawipa sihmanhseh minung kan si tuzan caan ah ningcang loin kan chim sualmi maw, biadawh loin kan chim sualmi maw, Bawipa a dik loin kan chim sualmi um si ahcun Bawipa kan ngaithiam law. Bawipa Pathian tuzan ar kan zohmi hna mipi hna zong nih hi kan chim kan rel mi vialte hi Bawipa Pathian kan thim kan fim kan thiam ruangah si loin chimnak nawl ngeitu hna le biahalnak nawl ngeitu hna i kan i halmi a si bantukin mipi hna zong nih Bawipa an hna lawng nih a ngeih si loin an lungthin zongah Bawipa biatak in rian a ṭuan i hi nih hin kan dothlennak teinak kan hmuhnak tiang ca nang nih thlaw kan chuahpiak ko. Cu lawng si lo, tulio i ram le ramleng ummi supporter vialte siseh Bawipa nang nih damnak kan pe law a bikin nunnak pek in ram chungah Bawipa ral a do cuahmah mi sis kan ralkap hna kan u kan pa le kan nau kan fale hna vialte zong Bawipa nang nih damnak pe hna. A bikin tuzan caan ah kan a kan telpi mi kan u kan pa simi zong Bawipa Pathian nang nih tutiang damnak na peknak ca Bawipa kan i lawm. Tharen damnak pe law Bawipa hi na kan ram le miphun caah nunnak thap in siseh a fimthiamnak a hngalhmi vialte zong Bawipa Pathian a hman khawhnak lai nang nih taksa thlarau damnak pe ko sawh. kan caan kan donghter lai. A dong lenmi si loin Bawipa ra lai dingmi zarh caan zongah ralkap hna training a kaimi hna ca kan au lai ding caan zongah caan ṭha rak kan serpiak rih ko tiah Jesuh na min pakhat lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Amen. Seh kan i lawm tuk lo kan i tong Lawm zate chun ṭha.